Дьэ доҕоттор, чэ, биэриигэ оттон халанныын биһикки бииргэ хааллыбыт уонна оттон олус үчүгэйдик биһиги элбэх ыалдьыт кэлэн барбыт эбит 11 чаастан дии. Ону холлоон оттон бу түбэһэн Марияны уонна оттон Байтакааны кытта бу ирэ-хоро кэпсэтиһэн халгыы эһиги кэпсэтиҥ диэн хандалыны биэрэн кэбистилэр. Ону иһиттэр оттон халанныын кэпсэтиэххэ диэн этэн тураммын. Аҥардас бу халан диэн тыл суолтатыгар кыратык тохтуу түһүөххэ бу ааты хайдах ылыммыккыный уонна туох суолталааҕый? Бу оттон хаһан эрэ били электроннай почта хайыыргар талаҕан дьаат. Онно буоллаҕына өбүгэм аатын Халан диэн киһи мин төрдүбэр баар. Ол киһи аатын ыламмын бэйэм билбэккэбин даҕаны кылгас диэм. Яндекска турар астаам. Онно ырыттым. Ол ырыттахпына була бу кыымнар. Кыымнар ыгытта били Википедиябинэн алтыһар буоллаҕым. Ол алтыһардахпына кинилэр "Ото бу тоҕо халыы аатыҥ уоҕуй? Бу отон бу халан диэн тугуй? Арай халан диэн аастахпыта дии. Арай ханнык эрэ интервьюга дуу, туохха дуу миигин халан диэн ааттаан кэбиспиттэрэ, сүрэхтээн кэбиспиттэрэ этэ. Ол онтон ылааттан дьон ааттаабытын кэннэ тоҕо хайыахпыный диэн Аны буоллаҕына дьиктитэ диэн, ол ааты ылыммытым кэнниттэн хайдах эрэ бэйэм ханыырбар, ханыырбар туох эрэ өйбүл баар курдук буолбута. Харысхаллаах курдук. Хайдах эрэ туох эрэ кэннибэр турар курдук. Өбүгэ. Батта. Оннук эбитэ. Аны дьикти баҕайы. Мунан кыымнарга махтал. Бүгүн бу хаһыат таҕыста. Хаһыат ааспыкка тахсыбатах нүөмэрэ уонна бүгүҥҥү саҥа нүөмэрэ таҕыстылар. Онон үөрүүбүтүн үллэстэбит. Бу Кыым хаһыат норуот хаһыата. Тэрилтэ буолбатах буоллаҕа. Оннук Бу наһаа тэрилтэ курдук көрүү баар. Бу ол тугу эрэ төлөөбөккөлөр кинилэр буруйдаахтар хайаабыттар диэн. Дьиҥэр буолаа бу суруналыыстар, хахалыы суруйар суруналыыстар бөлөхтөрө. Бу биһиги Сахалыы суруналыыстыка буоллаҕына, саха тылын биир тулааһына, баҕаната. Ол баҕана охтон хааллаҕына, биллэн турар, сахалыы суруналыыстыка мөлтүүр. Сахалыы суруналыыстыка мөлтөөтөҕүнэ тыл эмиэ мөлтүүр диэн. Онон билигин бу сахабыт Улуу хаһыата тахсыбытынан наһаа үөрэбит. Оннук. Аһаа. Эп онон буоллаан отон олус үчүгэйдик отон били холобура ити тылга өскө уонна ахсааҥҥа да ыыппыраҕа үлэлээбин диэтиҥ дии. Ыыппыраҕа буолбатах, ахсааҥҥа буолбатах ыыппыра эйгэтэ диэн ити тугу этэр? Тугу этэрий? Аан ситими, интернети, ити IT эйгэтэ диэн. Ол оннуттан били туох диэн мин оҕолорум манна улааттахтара дии мин бэйэм үөһээ бүлүүгэ улааппытым хахалыы эйгэлээх буллаҕым диэн оҕолорум буолан ньуччалыы эйгэлээхтэр буолан хаалла били түөрт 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 саастарыгар дылы хахалыы дьиэлэригэр кэпсэтэ сылдьыбыт оҕолор уһуйааҥҥа тиийээт даҕаны икки нэдиэлэнэн ньучча булаһаллар ол онтон били ороһуйан бу хайдах хайдаҕай диэн толкуйдаан итиннэ киирбитим онно көрөр онно көрө сырыттахпына ити Википедия диэн маннык хахалыы оҥоруохха сөп эбит диэн өй киирбитэ. Тоҕо диэтэххинэ онно татаардыы баар, бүрээттии баар, хахалыы буолла суох. Ону хайдаҕай хайдаҕай диэн суруйдаҕым дии. Тоҕо оҥорбоккутуй диэн. Аны ол эттилэр Ол тулу баҕалаах дьоннор бэйэлэрэ оҥорор бырайыактара ээ. Хахалар баччааҥыллы хайыы иликтэр этэ, болҕомто уура иликтэр этэ, ол иһин Википедия суох диэтилэр. Оҥорор буоллаххына хаҕалаа диэн буолла. Ол онно ти токуйдаатаҕым бу Көмпүүтэр билигин олоххо барытыгар киирдэ диэн. Үөрэххэ да киирдэ, үлэҕэ да киирдэ, аралдьыйар эйгэҕэ да киирдэ, оонньууга да киирдэ. Барыта көмпүүтэр. Бу төлөпүөммүт эмиэ көмпүүтэр буоллаҕа дии. Ол иһин ити эйгэҕэ сахабыт тыла кыайан киирбэтэҕинэ, ол аата биһиги ыччаппытын тыла суох хаалларабыт Оннук диэн курдук. толкуйтан. Ити биир эмиэ ол тулааһын курдук Википедия холобура. Онно биллэн турар Эмиэ тыл имиллэр, хомуллар, саҥа терминнэри эмиэ тылбаастыыбыт, хайыыбыт. Били ити билигин кэпсэттибит дии. Ким диэн этигини туох дуоһунастаах этигини Википедия диэҥҥэ дьаһабыл диэн. Ону били администратор диэхтэхпит тугу Онтон арай ити Гоголев тугугар Чыҥыс Хаан ыйааҕын кинигэтигэр дьаһабыл дииллэр эбит биир тугу байыаннай хаттыгаска турар киһини эппиэр буолаат ону үчүгэй тыл диэн буолла диэн баран. Администратор диэҥҥэ туһаныахха диэн буолла. Онон билигин бу туохха эрэ буолбакка, ол Википедия эрэ буолбакка, атын даҕаны Күннээҕи олохпутугар. күн олоххо эйгэлэргэ туһанар буолан эрэллэр. Бэрт дии. Итинник эмиэ күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр эмиэ администратор дьон оннугар дьаһабыл диэн туһаныҥ. Аһаа, бүгүн эмиэ истэн итини ылынан Хунтаар бары эмиэ дьаһабылы киллэрэргэ диэ. Аһаа. Эп ону усанан бу куйаар иһитимин нөҥүө оттон биһиги оҕолорбутун билигин иитэ сылдьар курдукпут дии. Ону хобуллаан эн эттиҥ дии. Төрөппүт оҕолорбор болҕомто көрөммүн бу нууччалыы эйгэҕэ олох ылларан эрэллэр дии санааттан билигин хайдахтарый дьэ оҕолор? Билигин студеннар үөрэнэ сылдьаллар, сахалыы үчүгэй баҕайытык. Оттон саха оскуолатыгар диэххэ дуу, сахалыы биир били тылы уонна литэрэтиирэни үөрэтэр оскуолаҕа үөрэммиттэр. Ол отой сахалыы буолбатах. Ол гынан баран үрдээх үчүгэйдик сахалыы тылбаастыыллар холобура. Сахалыыттан нууччалыы, нууччалыыттан сахалыы тылбаастыыллар мииннээр ордук Мин холобура бэйэм тылбаас халаатын бүтэрбитим магистратураны. Ол онно бүтэрэн бараммын оттон билигин тылбааска иҥин хороҕор ылсабын. Биллэн турар уус-ураҥҥа буолбатах, техническэй гин өттүгэр. Ону тылбаастаан бараммын кыыспар көрдөрөбүн. Кыыһым туора иһин биир тэһэ булан ылар хатыдар. Бэрт дии. Эп. Уонна то туох диэн баар дии, холобура, били нууччалыы сапожник без сапог диэн дии. Ону холобура элбэх киһи маннык ылан көрдөххө, ото бэйэбит оҕолорбутугар ылан көрдөххө дии, били хаханлыы оҕону иитиэхтээхпит диэн ыҥырабыт, ол гынан баран бэйэбит дьиэбит иһигэр ол кыаллыбат буоллаҕына, то тугу үбэлиэхпитий диэбит курдук толкуй эмиэ таххан кэлэр дии. Онон Саха тылын тула тулааһыннанан үлэлии-хамныы сылдьар дьоннор бастаан дьиэ кэргэммиттэн саҕалааммыт оту маннык үлэни ыытарбыт дииллэрин кэрэхсии истэбиммин. Уонна да кэпсэтиэххэ диэн дии. Оҕолордуун кэпсэтиэххэ диэн хайдах эрэ кэпсэтиини саҕалыахха. Онно буоллаҕына мин сүбэ сурук курдук тугу этиэхпин сөп. Бу киһи дьиэҕэ кэллэҕинэ били үлэтин аан таһыгар хаалларыахтаах уонна бэйэтин дьиэ кэргэнигэр бүттүүн бэриниэхтээх диэн уолтаны хайда эрэ кэнники кэмҥэ умсугуйан били хуолталыы сылдьабын сөп. Ону хоболлоона холобура уонна киэһэҥҥи аһылык. Бу олох бэлиэ түгэн һэ. Ол курдук киэһэҥҥи аһылык хандалы дьиэ кэргэн түмэр. Ол эрэ түмэр һэ. Бу манна болҕомтону ууруохха наада дии саныыбын һэ. Онно буоллаҕына оттон хайдах гынаҕыный бэйэҥ ийэ быһыытынан диэтэххэ аан бастаан онтон аан тылы аҕабытыгар биэрэбин уонна хайа бүгүн тугу иһитистиҥ, туох хонуннааххын, хайдах кэпсээннээххин диэн этээппит кытта кини этэр хаҥарар. Ол хаҥатыгар буоллаҕына нууччалыы кыбытык тылы хаҥардаҕына били көннөрөн биэрэ олороҕун били. Ол иһин били токкуйдуу токкуйдуу иһэр. Оннук гын кэпсээтэ, онтон уолум кэпсиир, онтон бэйэм хаамай хонуннаах мин ба. Били хонун үрдүһэ дьон ба. Бэйэм суруналыыс буоламмын. Ол иһин буоллаҕына итинникчэ ити киһиҥ аһылыгым бэлиэ олох түгэн дии саныыбын иһэп. Ол кэнтэн чэ бары били ким бэйэтин көрүнэр, ким хэлэспэтигэр үктүрүннэр дии. Ону ити огдоочуйа били барахсан били монологар этэн турардаахпат да били дьиэ иһигэр киирдэххэ күлүк курдук дьоннор били муннуунан онон манан сылдьаллар диэн били кырдьык оннук хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ көстөр көстүү э кистэл буолбата мин да дьиэбэр оннук баар буолуон сөп ол иһин буоллаҕына итиннэ бука диэн төрөппүттэр биһигини истэрэ буоллаххытына эһиги оҕоҕутун таҥан айан таһаарбыт таҥараларгыт, онон иһиттэрин хаамай чугас дьонноро таптыыр, хаамай олоххо эрэнэр эркиннэрэ, харысхаллара эһиги буолаҕыт онон эһиги бүөбэйдээн, сахалыы иитэн, ол эбэтэр бэйэҕитин бастаан үөрэтэн, онтон оҕолоргутугар иҥэрэн, бу саха тылын сүмэһинин, сүөгэйин биэрдэххитинэ, дьэ бу буолуо итии дии саныыбын һэ. Ол иһин дьиэ кэргэнтэн барыта саҕаланыахтаах дии саныыбын һэ. Уонна Билигин элбэх баай киһи олох тэтимигэр үлэни эрэ өрө тутан бэйэтин били көрүнэр буоллаҕына, элбэх төрөппүт оҕолоругар хуолталаан, кинилэри дьарыктыыр туһуттан араас көрсүһүүлэргэ, араас тэрээһиннэргэ, түмсүүлэргэ, ону кытта ити эбии үөрэхтээһиннэргэ биэрэллэрэ эмиэ сөптөөх уол дии саныыбын. Тоойторгин киһи били билсэн, көрсөн хайдар буолат да. Эп уонна туох диэн ити хэлэспэни дии Ити хэлэспэҕэ. Хэлэспэни буоллаҕына, ити ханныкка эрэ ити көрөн аастым һэп куйаар ситимигэр. Биир оскуолаҕа хэлэспэни сүүрбэччэ күн былдьаабыттар оҕолортон. Һэ? Маннык өстүөкүлэ хоппоҕо ылан угаттаабыттар, онно ыталлар. Һэ? Онон төрөппүттэр бары илии баттаабыттар. Сөпсөөбүт диэн. Икки күн олох иэдэйбиттэр. Һэ? Иэдэйбиттэр, онтон үһүс күнтэн аҕалаан били Били Тулалыыр тулалыыр дьон эйгэлэрин аха көрөн-истэн, били таһырдьа оонньоон, дьэ бэйэ-бэйэлэрин кытта бу маннык ырыйда харахтаах киһи баар эбит күүрдэтэр курдук били билсэн барбыттар. Э? Ол иһин буоллаҕына холобур итиннигин э, холобурдары туһанар киһи дии саныыбын һэп. Уонна үөһэ дьааҥы барартым. Бу икки сылыннараа өттүгэр һэп. Ол онно бара сылдьарбар оҕо хаас таһырдьа оонньуур кэрэ кэмэ онно баар эбит һэп. Аха, билигин ону сүтэрдибит. Таһырдьа оонньуу сылдьар оҕо һэдэх. Һэп. Аны оонньуу сылдьар буо хатаан хаҥарбаттар, кэпсэппэттэр. Аха, тойдоргин кинилэр кэпсэтэр эйгэлэрин сүтэрэн кээстилэр. Һэп, ол иһин буоллаҕына Аны он кэпсэтэр да буоллахтарын нууччалыы нууччалыы кэпсэтэллэр. кэпсэтэллэр. Аха, һэп, ол иһин буоллаҕына э, ити эйгэни хоту иһигэр бараммын көрөммүн кинилэргэ куйаар итимэ тиийэлик. Э? Wi-Fi-даахтар, ол гынан баран хас эрэ лимииттээх, онтулара буоллаҕына сарсыарда алтаҕа туран баран аҕыйах били илдьити ыыттылар да бүтэ аалар. Трафиктара диэн буолла. Эрээр үп-харчы өттүнэн диэн хайар идэнэн олороллор һэ. Ону ол оҕолор уонна бу билиҥҥи куйаар ситимигэр олорор оҕолор оо олох туохтара ураты атын. Мин итиннэ маннык этэрдээхпин. Олох син биир хааман баран иһэн Ону бииргэ хайдах биһиги ити араас техника бу билигин оҥоһуу киирэн эрэрдии. Итини күөргүлээбэккэ бу тэрил буруйдаах диэбэккэ холобура быһаҕын ылан көрүҥ биилээх киһи куһаҕаны да оҥоруон сөп сатыыр киһи кэрэни да оҥоруон сөп үтүөнү оҥоруон сөп Ити килиэп быһабыт көннөрү килиэп. Наһаа үчүгэй. Туһалаах. Ити курдук эмиэ биһиги ол элэспэбитин да буоллун, ол компьютери да буоллун, ол атын ити ол оҥоһуу өйдөрбүтүн да буоллун, сөпкө аттаран, хааһыттан көрөн, оҕо оҕо буоллаҕына Сөпкө саха тылын онно кэмигэр киллэрэн, имитэн-хомутан, холобура оҕо оонньуур да буоллаҕына, ол оонньуур сахалыы буоларын ситиһэн, аны оҕо оонньууругар били туох буолан хаалар ити психологтар паттар диэн ааттыыллар туох киирэн хаалар халыып киирэн хаалар оҕоҕо Кини ойуулукка көрдөҕүнэ оҕолор бары оонньуулларыгар нууччалыы хаҥарар оонньууллар буоллаҕа дии. Ол иһин кини оонньуур буоллахпына мин нууччалыы хаҥарыахтаах эбиппин диэн ханыыр. Оннук киирэн хаалар. Ол иһин буоллаҕына кини оонньууругар нууччалыы хаҥаран киирэн барыан сөп. Саха тылын билэрин да үрдүнэн. Ону хайдах эрэ гынан эһиги болҕомто ууран төрөппүттэр. Оҕоҕутун хатаан оонньуурга үөрэтиэхтээххит диэн кэпсииллэр ити идэлээх дьон. Иитээччилэр, уйулҕаһыттар, логопедтар наһаа үчүгэй. Олоҕу кытта бииргэ хайдыахтаахпыт. Ону хобуллаанытын ол онно оҕолорбутун бэлэм оҥороргубат да бэлэмнээх. Ото манан диэн тэххинэ билигин аны хайдыылаах баһайлар дии. Били Алтай бытыгар дылы уулана сытар эбит буоллахпытына билигин олох төрөөт даҕаны батыһа көрөллөр ууну били илгэн кэбиһэллэр диэбит курдук дии. Онон буоллаҕына оҕолоргутун кытта олус чугастык уонна истиҥник кэпсэтэ сылдьыҥ диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна төһөтүн да иһин кинилэр ээ өйдүөх уохтара мин үлэбин хайыы уохтара дии саныыбыккынан баран оҕо барыта өйдүүр. Э? Ону холобура эн бэйэҥ оҕолорго олус үчүгэйдик ити тылбаас да өттүгэр, ити Википедияны оҥоро сылдьабын диэн кэпсии этэ сылдьыбыккар холобур кинилэргэ киэн туттуу. Холобур билигин куйаар ситимигэр арыйбаттаатылар да Википедия бу мин аҕам үлэлэспит айымньыта диэн холобур киһи киэн тутта кэпсиирдии. Ол иһин кэлин оҕобун эмиэ били үлэбэр илдьэ сылдьаммын эрэ бу маннык маннык диэн били быһааран этэр буоллум. Онтум төттөрүтүн миэхэ чугаһаата. Мин үлэбин сыаналыыр буолла. Аһаа, били бас-баттах холобура үбү-харчыны барааһын, ыйытыга холобура эмиэ туохтук турарбат да ыараханнык кэлэр эбит бу үлэттэн маннык-маннык, ой эбит маннык үлэлээн маннык итистэ диэн. Ол иһин итинниккэ аҥардас били кэпсэтии били тиэмэтэ суох диир эбит буоллаххытына сыыһаҕыт. Аһаа, бу холобура биһи олох билсибэт дьоннор бу билигин кэпсэтиибитин иһин хаҕыллан таххан баран иһэрдибэт да. Аһаа, баҕар эн миигиттэн тугу эрэ ыйытыаххын баҕарарым буолуо. Эн эмиэ туохтаан ылай? Ыытааччы түсчү тиин буолар. Ох, кэбис итинник наһаа түргэнник оруоллары уларытар кыаҕым суох. Онон миигин көрөөччүлэр алы буолуҥ диэххэ. Аны һэ? Аха, ити алыгын диэн дии. Алыгын уонна алы буол диэн бар. Аха, алы буол диэн бар. Ону улаан ити билигин алыгын диэн сорох дьон этэллэр. Дьиҥэр сөптөөх буолбатах диэн. Алы буол Арчылан дьон киһи күүскэ били киһи кэпсиирдэр. алы буолуохтаах буоллаҕа дии. Ол иһин эн кыыһырбыт киһини этэҕин алы буол диигин. Алы гын буолбатах. Холобура алы гын буоллаҕына ол аата эйигин алы эйигин алы гынар курдук буолан Тугу эрэ буруйу оҥорбут буоллаххына. Кини бэйэтэ алы буолуохтаах. Уоскуйуохтаах. Ол иһин алы буол диэн. Ээ, алы буол. Ээ, уонна баалыы ханаама диэн. Баалаама диэн, баалаама, баалыы Ону Арчылан олус үчүгэй лекция аахпыта. Алыгын диэн, ол эбэтэр туох эрэ буруйу кэһэн баран улахан тугу эрэ оҥорбут буоллаххына оннук диэххин сөп диир. Онтон ол иһин баалыы ханаама холор тугу эрэ хаҕари ой простите диэн холор. Ону били урут алыгын диэн иһэлээн тиҥ били. Ону эн туох да буруйу оҥорботох буоллаан дии дьиҥ иһинэн. Ол иһин баалыы ханаама диэн тутун диэн этээччи. Дьэ ити курдук, билигин өссө салгыахпыт кэпсэтиибитин угуйукка тохтуохха. Таҥнары көстөр эбит. Ити хайта эрэ эргитэбит да, оҕолору ким бэлэмнээбит. Ой, ийэ устал бөҕөтө олорор. Бу чэтэн быһа пииркэллээнэ хайыахпыт буоллаа дьэ. Эргит диэн, оо дьэ, инник көрдөрөр эбит дии. Алло, иһиллэр да? Иллэр. А, хатана ити камераҕа хайта эрэ эргитээн да? Биһи барбыт да эпииргэ. А то Камера толору. барбыт да. Дьэрэ күндү доҕоттор, тылы тон эһ аҕалыы буллаан дии эпиир Дьэрэ доҕоттор, салайааччыта. халгыы оттон биэриибит халанныын кэпсэтиибит хайыһах түмүктэнэн билигин куйаар иһитимин нөҥүө хэттиэлэ холбоноро. Ол курдук Чурапчы гимназиятыттан Сардаана Николаевна Гоголева ол туһунан эрэл эрэлик эмиэ этэ түс. Сөп, оттон биһиги оонньообуппут оҕо буоллун диэн бу хэттиэлэ иһигэр баар. Ону хэттиэлэ куйаара диэни биһи оҥоро сылдьыбыппыт дии. Бастаан былаана бэйэбит диктопоҥҥа уһулар тэрилгэ хара сиэкилэ иһигэр баарга уһуламмыт Таатта, Чурапчы, Сунтаар, Бүлүү, Дьокуускай Оны өссө хатастар таҕыстылар буһалаах этэ. Ону барытын биир ситимҥэ оҥоро сылдьыбыппыт. Ити дьиҥинэн боруобалааһын этэ. Онтон билин бу Хэттиэлэ Чурапчыгыны кытта холбонор Хардана Гоголева биһиэхэ бөлөхпүтүгэр баар. Хардана, билигин манна хайыаххын наада. Олох туох диэн космонавтар курдук буолаарыҥ. Туоххун камераҕын эргитэҕин да хаҥас чики. Дьэ, дьэ, аһа, өс да баран иһэр. Аха. Дьэ, бары быһа тиийгэ көрөн олордохпуна куйаар этимигэ. Аха. Ото бу манна билигин техника хайта хайдыбыта эмиэ көстө олорор. Этэгелла бу дьэ бу Чурапчы гимназиятын уһуйааччылара. Дьэ бу. Дьэ кэллэ. Аха. Ну суйиллер. Да билигин тылы биэриэхпит, ону арый улаатыннаран көрөр эрэ күндү режиссер биһи бу хэттиэлэ Анал таарыыта, Ийэ тылын күнэ. Тэп дьэ уонна билигин биһиги истиэхэйин, халанныын Тускулаана уонна Хардана Николаевна дьэ билигин сэлэһиэхтэрэ уоннаттан билиһиннэриэҕэ. Ити уһуйааччылар олороллор, чахчы. Эсэ төгүл тоҕус тойон томтордоох чоропчуларга Ийэ тылын күнүнэн итии истиэҕэрдэ. Аха. Сэмэн Ноҕородов бичигин төрүттээбит, саханы үөрэхтээбит Сэмэн Ноҕородов төрөөбүт дойдутуттан Чурапчыттан эйэҕэс эҕэрдэ буолуохтун барыгытын сахалыы айхаллыбыт уонна бүгүҥҥү ыалдьыттарбытын кытта билиһиннэрэбит. Биһиэхэ бүгүн кэпсэтиигэ кыттыһар Мырылаттан Христофоров Анатолий Николаевич, Олоҥхону толорооччу. Эй, үтүө Саха күн. Республикатын Болтовская Фёкла Николаевна. Уонна бу сайын Аммаҕа ыытыллыбыт Олоҥхо ыһыаҕын кылаан кыайыылааҕа олоҥхону толорооччу Анатолий Николаевич Христофоров. Эҕэрдэ. Аммаҕа ыытыллыбыт Олоҥхо ыһыаҕын Николай Толорооччу кытаанах кыттыһар Сусанна Васильевна Лазарева. Биһиги дойдубутун айар, тутар, суруйар, бичийэр айар түмсүү, алгыс айар түмсүү салайааччыта, бары көрө билбит буолуохтааххыт Чурапчы айар түмсүү литературнай салайааччыта, суруйааччы Римма Иннокентьевна Корякина Хотууна. Уруй! Дьэрэ Хардан Николаевна, төрөөбүт төрүт тыл күнүнэн истиҥ эҕэрдэ! Эттиэлэттэн, чэттэн уонна оттон бүгүн биһи халанныын эһини кытта кэпсэтиэхпит. Онуохаттан Туох хайдах бу төрөөбүт төрүт тылы сайыннарар сыаллаах үлэлии-хамныы сылдьаҕытый уонна бүгүҥҥү өрөгөйдөөх ытык күҥҥэ туох тэрээһиннэр Чурапчыга тэриллэллэрий? Бүгүн биһиэхэ төрөөбүт тыл сурук-бичик күнүгэр аналлаах улахан үөрүүлээх тэрээһин айылгы норуот киинигэр буолла. Эбиэккэ дылы онно сылдьан кэллим. Уонна бу бүгүн Степан Кузьмич Макаров аатынан Чурапчы гимназиятыгар эмиэ икки чаастан оҕолорго үөрүүлээх тэрээһини оҥордубут. Бу бары онно кыттан Дьэ бэрт. Аха. Оһуохай бөҕөнү оһуохайдаатыбыт. Выставка бөҕөтүгэр кытынныбыт. Күн ааста. Оннук. Сөп уонна кэлэр кэнчээри бу бүгүн сахабыт тылын сүөгэйин сүмэтин илдьэ сылдьар импровизатор тойуксуттар, олоҥхоһуттар кэлэн бу Чурапчы гимназиятын үөрэнээччилэригэр бэйэлэрин бу холобуктарын көрдөрөн хойутаатылар, ону сылынан туһанан махтанабын уонна оттон кэскиллээх тыллары эттилэр. Онон буоллаҕына бу биһиэхэ тылга кыһалҕалаахпытын билэбит. Ол гынан баран ону бүгүн ырыппакка тылбыт кэскиллээх өттүн көрөр буоллахха дьэ Анатолий Николаевич бэйэн санааҕын биһиэхэ эн тыа сирин кэскилин, тыа сирин ыччатын кэскилин туохха көрөҕүнүй, туох дии саныыгыный, баһаалыста санааҕын үллэстэн буол. Эрэ истиэххэ. Здорово. Оттон саха тыла билиҥҥи туруга барыбытыгар хайдах эрэ кыратык сайдара дуу эбэтэр курдук дьон айманар Ону ыллаабат күнүн тыа олорор киһи ону бэйэбэр улаханнык өттө ылыммаппын, тоҕо диэтэххэ тыа иһигэр саха үгэһинэн үлэтин-хамнаһын, тэрилтэтин тутуһаммыт биир көтөлү ырыаҕа сахалыы кэпсэтэ алтыһа сылдьар дьоннор буоллум. Оннук. Ону бу үйэбит тыла сайдыыта сүҥкэн, ол иһин оҕолор барахсаттар үөс сирдиги тардыһаллара баар суох. Кинилэр ордук үөс сиргэ үөрэҕи билиини хайдах да баттахтарына эрэ Ол гынан баран дьэ сөптөөх маннык идэлэрин булан, үөрэнэн бараннар төрөөбүт төрүт тылларын умнубат гына күүскэ саҥа сылдьыахтаахтар дии саныыбын. Ол курдук саха эйгэтиттэн тэйэ сатаабыахха наада диэн төһө баҕарар үөрэннэнэр ол үчүгэй сайдыы буолар. Кинилэр өйдөрүнэн, билиилэринэн, көрүүлэринэн бастыҥы сэргээх сылдьыахтаахтар уонна этэрбит курдук тыа иһиттэн олох тутуһа сылдьыахтаахтар. Оччоҕуна тылларын сүтэриэхтэрэ хайдах да бэйэлээх Сахалыы өйдөрүн тута сылдьыахтара, сахалыы айар талааннарын тута сылдьыахтара. Уонна тыа иһиттэн тутуһа сылдьыахтарын баҕарабын. Сайын уоппускаларыгар, сынньалаҥнарыгар иллэҥ буоллаллар эрэ тыа кэлэн өссө олохсуйар кэлин син биир саха киһитэ эйгэтэ тардара буолан олохсуйан хайаан итини быспат курдук дьаһаныахтара диэн мин холобура эрэллээх буоллаҕым. Кинилэр эмиэ сааһырыахтара, Өлүөнэ таккыаҕа ол кэмҥэ саха эйгэтин умнубат гына, үлэтин-хамнаһын умнубат гына ырыттахтарына тыа иһэрэ баарын тухары тыл-өс иһо. Саха эйгэтэ баарын тухары саха үлэтэ баарын. Оннук. Оннук. Саха кытта кини тыла, саҥата кини үлэтигэр, хамнаһыгар барыта дьаһайдыҥ этэллэр. Үлэ тохтоото даҕаны оннук туттуллар тыллар, өйдөбүллэр барыта сүтэллэр диэн өйдөбүл баар. Ол сөп буолар. Охтон үлэҕэ буоллаххына, онно туттуллар тээбириннэр үлэ тэриллэрин туһунан өйдөбүл уже уостан туох буолан хаалар. Ити ити кутталы тохтотуохха наада. Сөп, аха, махтал. Дьэ, махтал. Сөп, биһиги үчүгэй иһиллэр да Үчүгэй Иһиллэр, иһиллэр иһиллэр. аха. Аттыбар сэргэстэһэ олорор Римма Иннокентьевна Корякина Хотууна. Кини оҕото оттон Сардана Корякина республикаҕа биллэр поэтесса. Бары билэр буолуохтааххыт былырыын Үрдэлгэ Сардана хоһоонугар Сахаайа оҕобор диэн ырыата кыайыылаах буолбута. Ону уонна дьэ быйыл оттон саамай уостан түспэккэ ылланар ырыа Байанай. Байанай. Үөр, көт, күлүм аллай диэн. Ол ырыаны ким суруйбутай диир эбит буоллаххытына Чурапчы кэрэ куота Сардаана уонна дьэ кини бу ийэтэ Римма Иннокентьевна олорор, онон булунна маннык диэн ыйытыаҕыҥ диэн. Айар тыл алыбар хайдах бу тиийэн кэллиҥ диэн уонна тыл туһунан эмиэ бүгүҥҥү көрсүһүүбүтүгэр санааҕым. Оттон мин бэйэм ыраах дойдуттан, хотуттан, Дьааҥы Боруулааҕыттан төрүттээхпин. Дьааҥы Боруулааҕа диэн сүрдээх ыраах бу Чурапчыттан тэйиччи сытар дойду. Онно кыра эрдэхпиттэн мин кыракый нэһилиэк библиотекатыгар кинигэ уларсан ааҕарбын наһаа сөбүлүүр этим. Ол кинигэлэр барытын үксүн саха тылын суруйааччыларын кинигэлэрин аахпытым. Ол онтон да буолуо баҕар мин бу суруйуу эйгэтигэр кэлбитим. Оттон кыра дьоммун наар бу хоһоон ааҕыытынан дьарыктанар этим, хайа баҕарар кэнсиэргэ миигин хоһоон аахтарар эрэ нүөмэри биэрэр этилэр. Онтон атын миэхэ туох даҕаны тиксибэт этэ. Оттон айар үлэ диэн кэлин ордук күүскэ киирдэ ити оннук сааһырбытым кэнниттэн, ону оттон билигин 11 кинигэлээхпин уонна оҕолорго аналлаах суруйууларбынан биэс кинигэлэрдээхпин. Хоһооннордоохпун, икки айар кинигэ кыһатыгар тахсыбыт остуоруйалардаахпын. Ол остуоруйалары атыыга тахсаат да бүппүттэрэ диэххэ бүтүп билигин Минньигэс түүл остуоруйалара диэн саҥа кинигэм дьэ атыыга тахсан атыылана сылдьар. Наһаа үчүгэй. Суруйар эйгэ сүрдээх үчүгэй. Киһи айыан баҕарар, дьоҕурдаах киһи хаһан баҕарар айар, түүн буоллун, күнүс буоллун, ол онно тутуспутунан сылдьыахха сөп. Наада диэх курдук. Сардана мин ыйытабын да Ити суруйааччы 11 кинигэлээх ол кинигэлэргин хитимҥэ таһаараҕын дуо уонна таһаарар былааннааххын дуо диэн. Билигин ити тираж эҥин аҕыйах, ол иһин дьоҥҥо тиийиэ суоҕун сөп. Онон сорох айымньыгын Баҕар, дьон бас билиитигэр, бар дьон бас билиитигэр куйаар ситимигэр таһааран кэбиһэриҥ буоллар, саха омугар туһалаах буолуо этэ диэн. Махтал өйдөөтүм. Ити тахсыбыт кинигэлэрим барыта национальнай библиотека электроннай туоҕар картата кинигэтигэр киирбиттэрэ. Ол онно киирдэххитинэ булуоххутун сөп. Оттон ити кэмҥэ мин эмиэ оҕолорго аналлаах английскай уонна нуучча тылынан остуоруйаларым тахсан эрэллэр. Аҕыйах ыйынан арааһа эмиэ киэҥ ситимҥэ тахсыаҕа дии саныыбын. Бэт Сөп, сөп, махтал. Нууччалыыта Ол аата мин сахалыы Көмүс көһүйэ диэн остуоруйабын нууччалыы уонна сахалыы переводтаппытым. Бэт үлэ. Эп, махтал. Үөһэ дьааҥыларга эҕэрдэ диэххэ. Аха, уонна маннык диэхпин баҕарабын. Биһиги бу соторутааҕыта саха суругунан литературата 125 сылын чэрчитинэн Ытык Күөлгэ Тааттаҕа тиийэ сылдьыбыппыт. Ол онно суруйааччылар, литературоведтар, учуонайдар, профессордар, элбэх учуутал учууталлар бары мунньахтааммыт түмсүбүппүт. Наһаа үчүгэй тэрээһин буолбута. Мин Гаврил Андросов саха тылын сиэксийэтигэр сылдьыбытым. Ол онно биһиги түмсүүбүтүгэр элбэх этиилэри киллэрдилэр. Сайа, Лариса Кулаковская, Кулаковская сиэнэ уонна Арткук диэн национальнай тылы үөрэтэр омук омук тылын үөрэтэр преподаватель СГФУ хастаҕына преподавателлэр кэлэн кыттыыны ыллылар. Ону дьэ билигин бу биһиги кэммитигэр оҕолор наар бу туохха телефоҥҥа олорор кэмнэригэр саха тылын хайдах оҕолорго үөрэтэбит, тиэрдэбит диэн сүрүн боппуруос турбута. Ол кэмҥэ дьэ биһиэхэ суруйааччыларга туох диэн этии киллэрдилэр. Биһиги оҕолорго элбэҕи суруйууну, остуоруйаларда суруйууну уонна дьэ биһиги бу саха саамай туоҕун таһаарыаххайын диэн. Холобура, Сайа этии киллэрбитинэн кини бэйэтэ остуоруйалаах бу Тымныы оҕус туһунан кинигэлээх. Ол кинигэтин курдук эмиэ биһи саха оҕуһун курдук бэйэбит сахалыы геройданыахпытын наада диэбит курдук. Оннук историялардардаах буоллахпытына уонна оҕолору саха тылыгар үөрэтиэххэйин диэтэ итии уонна Көрдөөх кэскиллээх кэпсэтии буолбут эбит. Кэскиллээх Барҕа махтал, дьэ ити курдук. Оҕо кинигэтин элбэтэн, остуоруйаны айан, оҕону сахалыы иитиэххэ уонна оттон төрөөбүт төрүт тылбытын иҥэриэххэ. Дьэрэ салгыы өссө атын ыалдьыттарбыт эмиэ тугу эрэ этэрдээхтэрэ буол дии. Дьэрэ харданай. Сусанна Васильевна биһиэхэ дьэ бу оттон биир эмиэ сыта биһи бөхө хаамай кырыы сытар һэ биир интириэһинэй баай наһаа чүгэй соҕуруу хоту уонна ити илин өттүнэн буллаҕа дии саамай дьаҕа баһыгар сытар Чакыртан Тэйэр хайаттан Мырылаттан Ойуунускай сөбүлээн сылдьар сирит Тэн уонна дьэ бу Куоркун, улуу Куоркун уонна Далан төрөөбүт дойдутуттан Кытаанахтан бүгүн биһиэхэ бу уну Дьааҥыттан диир буоллахпыт Дьааҥыттан манна мустан олорбут дьэ наһаа үчүгэй биһигини барытын түмтэ төрөөбүт Төрүт тыл. Дьэ төрөөбүт тыл түһүлгэтик биһиэхэ бүгүн Сусанна Васильевна ыалдьыттыыр дьэ мааҕын эппитин курдук бэйэн санааҕын уонна наһаа үчүгэй эппит тылгын Үтүө күнүнэн оттон биһигини бу манна араас дэриэбинэлэртэн оттон бу сахалыы тыллаах буоламмыт бүгүн төрөөбүт тыл күнүгэр мунньустаммыт санааҕытын сайа этэн сылдьарбыт үчүгэй баҕайы. Айылгы наһаа үчүгэй тэрээһин буолла, онно кытынныбыт, аны бу гимназия учууталлара ыҥыраннар Манна кэлэн эмиэ ыалдьыттыы оҕолорго кэспэппит этэ, оҕолору истэ, көрө сылдьабыт. Онон буоллааттан саха тыла мин санаабар сүтүү уҥуоҕа билигин саха фольклоругар чабырҕахха, олоҥхоҕо даҕаны оҕо-оҕо дьарыгырар. Онон кинилэри биһиги суолбутун син биир солуохтара, сайдан үүнэн иһиэхтэрэ диэммин саха тыла сүтүө суоҕа дии саныыбын. Уонна олоҥхонон дьарыгырар оҕолор оҕо элбэх, чабырҕахха да элбэх, тойукка да элбэх. Онон биһиги холобура кэнчээри ыччаттарбытыттан үөрэбит эрэ. Оннук. Онно буоллаҕына сахалыы тыллаах буоламмыт оттон биһиги байабыт, тайабыт. Атын сайгыччы этэн, сайдан, үүнэн иһиэхпит диэммин син биир эрэлбин сүтэрбэппин. Онон биһиги сахабыт тыла куруук баай буола турдун, үүнэ-сайда турдун. Саха омук сардаҥалаах алгыһа хомоҕой тыллаах хоһоонунан, ырыатынан, тойугунан саха дьонун сайыннара туруоҕа диэммин Алгыс. алгыс тылбын этэбин. Барҕа махтал. Аһаа. Ага, Дьэрэ Николай Никитич. Дьэрэ, Аха. кылаан кыайыылаах. Мгм. Ага. Ким ким бу бүгүн ийэ тылбыт күнүнэн барыгытын эҕэрдэлиибин. Уонна ылана бу биир олоҥхонон дьарыгырар киһи бэлэм олоҥхону толорооччу буоллаҕым. Онон бу олоҥхо тылыгар саха тылын сүмэтэ барыта баар дииллэрэ кэлдьик. Мин бу бэйэм механизатор киһи бу бу олоҥхо аһыстыахпыттан саха тыла баайын, саха тыла арааһынай дэгиттэрдээҕин биллэҕим дии. Уонна ылана бу олоҥхо ырыатыгар, тойугар бу саха туга тыаһа-ууһа бу дэгэрэҥ ырыа дэгэрэҥэ, тойуга, чабырҕаҕа барыта барыта баар олоҥхоҕо. Онон ити олоҥхонон дьарыгырар оҕолор ити детсад саҕаттан дьарыктыылларыгар оҕо мэйиитэ адьаҕата хайда буолуохтаах гимнастика буолла гимнастика. Онон буоллаҕына уонна онтон бу төрөөбүт тылынан саҥарар омук кэнээскилээх диэн этэллэр Төрөөбүт тылын билэр үүнэр көлүөнэҕэ төрөөбүт тылбытын хааллардахпытына төһөнөн тыл тылы хаалларбыт даҕаны оччонон үчүгэй буолуохтаах Оннук. Онон буолан бу тыл сайдар, тыл уларыйар, олор били сүтэр диэбит тылы сүтэр. Холобура билигин холобур ыллахпына мин оҕус ииктээбитин курдук айаннаабыт диэн үгүс киһи өйдөөбөт буоллаа дии. Оҕус ииктээбитин курдук айаннаабыт туора маары барбыт оҕо билсиилэрин булар. Ол оҕо тыл умнуллар ити Анатолий эттэ дии. Үлэ-хамнас суох буоллаҕына, үлэ суох буоллаҕына ол үлэҕэ туттуллар тыл умнуллар. Онон булан бу ити Анатолий эппитин курдук тыа сиригэр баар үлэ-хамнас, үлэлиир-хамныыр дьоннор, оҕолор олортон син саха аҕаларын тылларын илдьэ сылдьаллар буоллаҕа. Онон илдьэ сылдьыахтара диэн эрэллээхпин. Бу саха тылын сүппэтин туһугар уопсайынан бу оскуолаларга, детсадка сахалыы чаастары эбиэх. Товарищ курдук хайда эрэ ити оскуолаҕа мин олоҥхолугун тиийдэхпинэ бу саха тылы чаастар араас аҕыйахтар игин диэн этээччилэр. Онно Тигинэн бэйэбит республика иһинэн иһинэн тиийинэн баһаарынай боппуруос буолла. Ону ол да этиэхтэри сөбөбүт диэн баҕалаахпын. Ону саха тыла хайда турдун. Уонна Оннук. тойуктаан маайын туохха тойуктаабыппыт, тойуктаабытым онтон Быһа тардан, дьэрэ. Но. Уруй туску! Уруй Ой. Дуу! Дьэбэт тэбэт. Саха төрүт үтүө-мааны ытык күнүгэр бу маннык кылыһахтаах ырыаны истэр диэн олох дьол, дьэрэ, алгыы Дьэ, уонна оттон биһиэхэ бу дьэкээтэ бэриллибитэ төрөөбүт тыл бу сайыннарыыга онно буоллар бу бүгүн биһиги баһылыкпытын социальнай боппуруоска солбуйар Мария Филипповна Прудникова бэйэтин дакылаатыгар биэс бырайыагы билиһиннэрдэ. Ол курдук биһиги Чурапчыбытыгар эр дьон түмсүүтэ Эр Хаан бэйэтэ туспа бырайыак ылынан үлэлэтэн эрэр уонна ыччат ыччаттар эмиэ бэйэлэрэ туспа суоллаах-иистээх үлэни хаҕалаатылар. Ону таһынан биһиэхэ дьиэ кэргэни, отон дьиэ кэргэн киинэ диэн тэриллэн үлэлиир. Онуоха буллааны бу тыла кэһиллиилээх, тыла сайда илик оҕолорго оттон тустаах бырагыраамманан үлэни ыыта сылдьаллар. Онуоха уоннаттан саха тылын Чурапчы улууһугар туох оҕо билиҥҥи бу оскуола иннинэ киирэ састаах оҕолор алын кылаас сүһүөх оскуолалара уонна орто сүһүөх кылаас оҕолоро бу тылы билиилэрин чинчийиитин оҥорор сыаллаах-соруктаах үлэлээн эрэбит. Дьэрэ. Дьикти. Мин маннык ыйытыылаахпын Сардаана. Биһиэхэ кэлээччигит дии тыл омук тына диэн форумнаахпын. Биэс төгүл буолла, онно үстэ республика таһымыгар оҥорбуппут. Былырыын эдэр дьиэ кэргэҥҥэ анаан тыл омук тына диэн республикатааҕы форум били көтүлүк эмиэ оттон ыччаттарбытын эдэр тыллары бу оҕолорун сахалыы иитиигэ, тылы, эйгэни кэҥэтиигэ. Оттон үлэлэһиэхтэрин, онно иитиэхтэрин баҕалаах сылдьар Сөп-сөп. буоллахпыт. Сардаана Николаевна, маннык ыйытыы баар. Ити ыччат үлэҕэ киирсэн эрэр, тылын туруулаһар үлэҕэ диэн үчүгэй баҕайы сонуну кэпсээтиҥ. Онтон кыра кылаас оҕолоро уонна уһуйаан саастаах оҕолор билигин саха тылын тыаҕа билэллэрэ эн көрөргүнэн, эн кэтээн көрөргүнэн диэххэ хайдаҕый? Холобура, манна Вилюяна Николаевна Никитиналаах чинчийиилэринэн куоракка төрдүстэн дьэ ахсыс кылааска дылы саастаах оҕолор оччо үчүгэйдик саҥарбат буоллахтарына, кыра кылаас оҕолоро бастакы, төрдүс кылаас оҕолоро ордук сахалыы быһаарсар өйдөбүллэрин сахалыы ааттыыр буолан эрэллэр, оннук иэҕии баар курдук, тенденция баар курдук диэн этэллэр. Эһиэхэ хайдаҕый? Ото биһиги буолан билигин ото чопчу түмүктэри оҥоро иликпит чинчийии саҥа саҕаланан эрэр. Ол эрээри кэтээн көрүүбүтүнэн бу ахсыс кылаас ахсыспыт үөһэ оҕолорбутун олох онтон сахалыы куту иҥэринник сахалыы санааларын сайаҕастык этэр оҕолор диэммит ити үөһэ кылаас оҕолору өссө ити чинчийбэккэ сылдьабыт. Онтон бэһис, алтыс, сэттис кылаас оҕолоругар чинчийии бара турар. Ол буоллар оттон нэһилиэктэринэн эмиэ онуоха били наардаабыппыт төһө ааҕыыларын таһыма, төрүт дорҕооннорун саҥарыы таһыма уонна оттон туох этэй бу мин биэрбит ыйытыыбар хоруйдуур ситимнээх саҥата диэн. Онуоха булана алын сүһүөх кылаас учууталларын кытта кэпсэттэххэ, кинилэр этэллэринэн төрдүс кылаастар оттон үчүгэйдэр диэн этэллэр. Сөп. Оттон бастакы иккис кылааска буоллаҕына былырыыҥҥыттан ыла саха тыла чааһа биир буолан турар. Сөп. Онон билигин биһиги бастакы, иккис, үһүс сылдьар үөрэнэ сылдьар оҕолорбут саха тылын нэдиэлэҕэ биирдэ үөрэтэллэр. Ити буоллаҕына федеральнай бырагыраама, онуттан начальный кылаас учууталлара ону ото кыһалҕа уктубуттара ыраатта. Онон буоллаҕына ити ити эмиэ сүрдээҕин охсор холура Эрдэ мин түөттүү үөрдэр эбит буоллахпына, билигин мин кинилэргэ биирдэ эрэ киирэн эрэбин. Ол эрээри маннык баара. Ону көрөн оҕо хайдах буолар диэн. Ону ити бырагыраама хайдах диэн уларыппакка кэтэҕин ити ирдэбил. Сөп сөп. Ол иһин буоллаҕына биһиги билигин бары түмүктэн үлэлиэхтээхпит уонна эрэлбит дьиэ кэргэҥҥэ. Сөп сөп. Оннук биллэн турар эрэлбит дьиэ кэргэҥҥэ уонна ити алын сүһүөх учуутала бэйэтэ Атын уруоктары ол саха тылынан эрэ муҥурдаммакка, атын уруоктары ыытарыгар, холобура, тулалыыр эйгэни, төһө даҕаны ол нууччалыы учебнигынан буоллун, саха тылын туһанан үөрэтиэн сөп. Оччоҕуна оҕо тыла сайдар, кини эйгэлэри баһылыыр эйгэлэргэ тылын сыһыарар кыаҕа үрдүүр. Ону өйдөөн ити алын сүһүөх учууталларын кытта эһиги үлэлииргит буоллар диэн баҕа санаа баар, Сардаана Николаевна. Саха тылын учууталлара. Сардаана Николаевна, өссө ким эрэ хаҥарар дуу, ол эбэтэр түмүктүүбүт дуу эһини кытта кэпсэтиибитин? Чэ, чуруччулар Туох диэн этиэхпин баҕарабын. Аллан Онно бу саха тылын үөрэтии историятын физик билэбин дии саныыбын. Онуттан араас кыһалҕалары да көрүстэрбит, иннибит диэки санаабытын түһэрбэккэ баран иһэбит. Син биир инники инникибитигэр күн көрүөхтэ. Оннук. Ол курдук саха баар буолуохтаах. Ону биһиги билигин саамай сүрүн күүспүт оҕолор буолаллар. Оҕолор улахан кылаастар, сахалыы өйдөөх-санаалаах, толкуйдаах оҕолор. Бу оҕолор буоллаҕына ити кыра бырааттарын, балыстарын эмиэ нууччалыы саҥараллар диэн сүрдээҕин кыһалҕатыйаллар. Уонна бу өрөспүүбүлүкэҕэ оттон Уйбаан Уйбаанович Шамаев күн түмсүү диэн оҕолор түмсүүлэрин тэрийдэ дии. Ол түмсүү сүрдээхтик тарҕанан эрэр. Биһиги оҕолорбут онно эмиэ кыттыһар баҕалаахтар, үлэлээн эрэбит диэххэ наада. Бу аҕыйах хонуктааҕыта Тааттаҕа бараммыт күн түмсүү оҕолорун кытта эмиэ бэйэлэрин санааларын үллэстэн, үлэлээн-хамсаан кэлбиппит. Онон бары тула өттүттэн дьиэ кэргэн, оҕолорбут, бу эһэлэрбит, эбэлэрбит, талааннаах дьоммут, учууталлар, бары иитээччилэр. Бары түмсэн сахабыт тылын сайдарын туһугар үлэлээтэхпитинэ, этэргэ дылы саха буолан сандаарыахпыт, Оннук. киһи буолан килбэйиэхпит. Дьэ, ийэ тылын күнүнэн эҕэрдэ! Холобур оҥостор, холобур оҥостор, киэн туттар Сэмэн Ноҕородов тылларынан эһиэхэ барыгытыгар хоһооммутун ырытан Дьэрэ биэрэбит. хоһоонноохтор Саҥа хоһооннон түмүктээн эрэллэр. Дьэрэ наһаа үчүгэй диэн. Айыы айаннаан, үтүө олоххо үөрдүһэн, төлөннөөх олоххо төрүтүөҕү, кэскиллээх олоҕу кэҥэтиэҕи. Оннук. Оннук. Уруй Дьэрэ, тутку. Ардан Николаевна, улахан барҕа махтал! Сэттиэлэни кытта бииргэ буолан Чурапчыттан быһа эпииринэн холбоммуккар уонна олус элбэх саха санаатын сайыннара сылдьар күндү биир дойдулаахтаргын түмэ тардаҥҥын, биир хандалыга олордоҥҥун олус үтүөтүк кэпсээн, ипсээн уонна оттон биһиэхэ көрөөччүлэрбитигэр даҕаны, бэйэлэрбитигэр даҕаны сүбэ-соргу биэрбиккитигэр барҕа махтал буолуохтун! Уонна Чурапчыларга истиҥ эҕэрдэ! Толстойун томтордоох Чурапчыга эҕэрдэ! Оннук! Этэҥҥэ буолуҥ! Олус үчүгэйдик киэргэттигит. Биһиги ытык-мааны түһүлгэбитин уонна хаама хүрүнэ диэн ити Амма үрдээх дии кылаан кыайыылаах олоҥхоһута биһини кытта биир кэккэ кэпсэппитэ олох ураты түгэн буолан таҕыста уонна үөһээ дьааҥыттан холор бу кийиит быһыытынан олус үчүгэй Чурапчыга айар кут эйгэтин олохтоон ырыа-хоһоон айа сылдьарын истэммин наһаа үөрдүм. Һэ, мин кэргэним Үөһээ Дьааҥы табалаах. Аһаа, Үөһээ Дьааҥыга хаста да сырыттым. Дьааҥылар? Аһаа, үөрэ-көтө. Ол иһин хайдара биһиэхэ туох баҕайы, чугас баҕайы. Һэ, онон буоллаҕына өссө ити иһиттим, бэйэм биир дойдулааҕым Күндэл арааһа дии ырыатын кыыһа айбыт диэтибит быһалаах дии. Онон буоллаҕына бу маннык олус үчүгэй кэскиллээх, кэпсэтиилээх чурапчыларга бу үтүө түһүмэхпитин киэргэтэн ааспыккытыгар өссө төгүл үгүрү-сүгүрү. Биһиэхэ билигин эмиэ ыалдьыт кэлэн олорор. Онуоха оттон билигин олус үчүгэйдик өссө бу кэнниттэн тугу кэпсэтиэххэбий, саха тылбыт хайдарыгар Чурапчыга тугу үлэлиэхпитин сөбүй диэн кэскиллээх кэпсэтии арааһа итиннэ олохтоноро буолуо. Онон иһиэттэрэн төрөөбүт төрүт тыл күнүнэн истиҥ эҕэрдэ! Көрсүөххэ диэри! Дьэ куйаар ситимин кыаҕынан Чурапчыны кытта бу тутан олорон кэпсэттибит. Махтал Сардаанаҕа. Сардаана оттон ману студия кэлиэхтээх эмиэ отур. Хэм биһиги дьыппыт маны кэлэн олорор. Биһи туораан биэрэр. Тускулааны биирин күн киэҥ хаста түһүмэхтээх буолла буолла. Инем билин түмүктээх онно мин дьэ ыалдьыппын кытта манна музыка тула кэпсэлэрбит элбэх. Халанныын бииргэ бу биһиги батта бииргэ кэпсэтэн саҥа киһини кытта билсибиппиттэн өссө үөрдүм көттүм. Аха билигин баран хаалаайаҕын өссө интервью ылыаҕым диэххэ. Аха уонна оттон бу маннык эмискэ кэлэн били тыа иһиттэн киин иһиргэ кэлэн баран өссө ол маннык тулааһыннаах дьону сэргэни кытта кэпсэтэр үтүө түһүлгэҕэ кэлбиппиттэн хайдара бэйэм Олус диэн долгуйдум һэп. Холобура бу кэлбитим киирээти кытта ыалдьыттар олороллоро билигин бу үрдээх эмиэ ытыктанар киһибит оттон билигин манна кэпсиэ-ипсиэ турдаҕа ону кылгастык эмиэ истэ түһүөҕүм. Оннук. Аһа уонна хаҥа киһини кытта билистим эрэл илик маннык миигин кыах биэрэҥҥин бу тыа иһиттэн кэлэ сылдьар кэммэр тутан ылаҥҥын бу маннык ыҥырбыккар эмиэ махтанабын. Күндү көрөөччүлэр, хэттиэлэни, чэни кытта бииргэ буолуҥ, той тэргин Бу биэрии бэйэтэ норуоттан тахсыбыт биэрии дии саныыбын һэп. Ол курдук буоллаҕына чэ диэн аҕалыахха, чэ барыахха, чэ кытаатыахха диэн Үлэлиэххэ. үлэлиэххэ диэн икки букваттан турар тыл ол гынан баран төһөлөөх элбэх маннык дьону түмэ тардаран киһи этэ барбат һэп. Ол курдук эрэлик бэйэтэ ис сүрэҕиттэн баҕаран туран бу маннык дьону-сэргэни били һысса сылдьан ыҥырар, ол эбэтэр буоллаан оттон биир өттүнэн маннык үлэ үөһүгэр бу уол бу эдэркэй баҕайы режиссер туруорааччы. Үөрэнэ сылдьыбыт. Үөрэнэ сылдьа. Ол быһыгар биир дойдулаам тиийэн кэллэ. Олох даҕаны бүгүн тускулаана мантан барбат. Оннук эбит Аха, онон буоллаҕына, чэ долгутуулаах түгэҥҥэ кыттыспыппыттан уонна төрөөбүт төрүт тыл сүмэһиннээх, үтүө тылы били иҥэрэр, дьоҥҥо-сэргэҕэ ыҥырар, угуйар түһүмэхтээх түһүлгэҕэ кэлэн ыалдьыттаабыппар хайда эрэ төрөөбүт төрүт тыл ытык күнүн манна бэлиэтээтим диэн үөрдүм. Һэп, тоҕо этэргин бу иннинэ аты иһингэ эгиартаҕым дии. Аһаа, өссө халы таҥастааҕым эбитэ буоллар, халы тарҕалаам эбитэ буоллар диэн. Ону Тускулана, Тускулана, оттон бүгүн бу ийэ тылын күнүгэр Ийэ тыла барыбытын түмтэ. Түмтэ. Куйаар ситимин нөҥүө эссе кэккэлэһэ сытар. Этагыл Үөһэ Бүлүүлэр. Хуох кэккэлэһэ ытар урууларбыт Хахасияны кытта кэпсэтээдьибиппитэ. Өссө дии, баар эбит. Альберт Кувезин аспыта. Аха, ону таһынан булан ити Москваттан Сергей Чунышвили эҕэрдэлии олорор. Сергей Чунышвили. Аха, эҕэрдэтэ таххыбыта, билигин көрдөрүөхпүт. Ону баар табылыннаҕына норуоттар икки норуоттар икки ардыларынааҕы баар холбонуу буолуоҕа ол Монголияны кытта Сарантуя. Хахалы хаҥырыхта, эҕэрдэлиэхтэ. Ити курдук этэн туран, билигин өссө хэттиилэ халҕанар, өссө умсугутуулаах кэпсээннээх, кэрэ эйгэлээх дьоннор ыалдьыттыы кэллэр. Мин көрүүбүнэн, онон буоллаҕына арахсымаҥ биһини кытта бииргэ буолаҥҥыт, эрэл эрэлик кэпсээнин уонна оттон бу ыалдьыттары кытта элбэҕи билиэххит, көрүөххүт, истиэххит, төрөөбүт төрүт тыл үтүө күнүгэр сүмэһиннээх, сүөгэйдээх тылы бэйэҕитигэр, эккитигэр-сииҥҥитигэр, өйгүтүгэр-санааҕытыгар, сүрэххитигэр, быаргытыгар иҥэриниэххит. Уонна Альба Бүлүүскэ үтүө тылынан, кынат тылынан эһигини кытта көрсүөххэ диэри диибин, һэ? Киһи олоҕо кыым курдук, суола суохтаах умуллубат, ким дьиҥнээхтик олоҕу таптаабыт, ол умнуллубат. Онон олоххутун таптаан уонна умнуллумаҥ. Аныгыс эпииргэ көрсүөххэ диэри. Махтал! Бар дьоммут. Дьэ, улахаламмытын отутун олордо эрэ Чэ, таарыстар, микрофоннарбыт холбоннулар. Биһиги устудьуобутугар, устудьуобут буоллаҕына Хаха түөлбэтигэр Хайсары түөлбэҕэ баар. Онно дьэ бу Хаха балаҕаныгар бүгүн онтон биһиги ыҥырыыбытын ылынаҥҥын. Оттон олох кылгас бириэмэ кэпсэтэбит. Тотогин билэбит бүгүн ийэ тылын күнэ элбэх тэрээһин буола турар. Манна эрэ буолбатах буолла дии Аа, билээ. Аха. Алексей Васильевич Дьөгүөрэп бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Кэпсэтиэхэйин, сэлэһиэхэйин. Чэ, эҕэрдэ сахабыт дьонугар. Уонна бүгүн оттон үүүлээх бэлиэ күн буоллаҕа дии. Оннук. Сахабыт тылын күнэ. Долгутуулаах күн. Сэрэ, тугу ыйытык, туох ыйытык баарый диэн. Дьэ, олох этэргэ дылы кырдьык тэтимнээх олох олоробут. Онтон Алексей Васильевичка маан биһиги бастакы түһүмэхпитигэр була манна Кыым хаһыат бас эрэдээктэрэ Күрүлгэн Сурунаал бас эрэдээктэрэ кэлэн олордулар, манна кэпсэттибит, элэстибит үрдэ үчүгэй. Оттон сонно тута Уйбаан Баанабыс музыкатта хаалаата. Аха, дьүрүлтэн, дьүрүскэнтэн, дьүрүлдьүттэрин диэн ити иннигин тыллары өйдөбүллэр иннигин кэпсэттибит. Оннуттан эн билиэн оттон бу Үчүгэй баайдык уруйбут үһүгүн дии. Кинилэр эттилэр миэхэ дьүрүлдьүттэрин туга диэтигиний? Тахса. Туох диэний сыа ааҕалар этэр олоробун дуу. Эне туга уруйбут үһүгүн дии. Аа, оттон өссө бу иннинэ биһи Наталья Михалевалыын сайылыын. Дьэрэ, дьэрэ манна хаама интэриэһинэй манна хааланна. Көрсө сырыттахпыт дии. Ону буоллаҕына эһиги ити мелодия диэни матыып диэни эмиэ уларытыахпыт уларытыаххытын сөп этэ диэбитэ. Уонна дьүрүл диэн наһаа үчүгэй тыл баар диэбитэ. Дьүрүл. Аха. Сөп. Онтон музыка диэн уопсайынан туох буоллаҕа дии? Искусство биир хайысхата. Туох баар киһи иэйиитин, дьүрүһүн, дьүрүскэн эйгэтигэр таҥан, иэйиитин таһааран оҥоруута, кэрэ дорҕоон гына таҥан. Так, дьүрүскэн, дьүрүлгэн, дьүрүһүн, Дьүрүһүн. диэн буолла дии. Ити буоллана туох дорҕоон майгыта дии саныыбын мин. Кэрэ дойҕоон, истиҥ дойҕо, дорҕоон холу кэрэтик иһиллиитэ. Хөп. Ону дьүрүһүтүү иҥин диэн ити итинник курдук тыллар ити үөскээн кэллэхтэрэ дии. Отун наһаа үчүгэй тыл саха тылыгар. Онтон дьүһүйүү диэн буоллаҕына хоһуйуу буоллаҕа дии. Киһи баайы бары билэбит. Киһи холобура хоһоонунан хоһуйар, тойугунан хоһуйар уонна оттон араас худуоһунньуктар даҕаны, эйгэлээх дьоннор даҕаны ити дьүһүйэллэр. Сөп, ол ырыаҕа эрэ буолбатах. Онтон дьүрүл дьүрүл диэн буолла туох буолан тахсар? Иэйэр кут дьүрүскэрэ диэн. Сөп? Иэйэр кут дьүрүскэрэ диэн. Эн айар майгы. Эн ис кутуҥ иэйэр майгыта дьүрүл диэн буолар. Ол аата эн холобура дьэ ол мелодия ити кэлэр. Сөп? Онтон дьүөрэл диэн баар. Өссө диэ. Аха. Ити буоллаҕына биһиэхэ холобура тугунан термин быһыытынан туох буоллааттан биллэринэн туох гармония диэн буолла дии. Гармония диэнтэн дорҕооннор дьүөрэлэһиилэрэ буолла дии. Дорҕооннор дьүөрэлэһиилэрэ дьүөрэл. Онон дьүөрэл диэн буоллаҕына бу туох дьикти дьүрүһүн. дорҕоонноро дьүөрэлэһэн тахсыылара дьүөрэл диэн буолар. Онон була итини биһи холору туттан киирэн барыахпытын сөп. Оннук. Ону дьон-сэргэ үөрэнэн киирэн барыа этэ буолла. Ол курдук. Онон Дьэ, ити ити өттүгэр ити курдук. Онуттан мин туохтарбыттан ыйыта сылдьыбытым, ырыааччыларбыттан. Аа, дьүрүл диэн уларыппаппыт да мелодия диэни. Ону хайда эрэ дьонум э, урукку били туохха үөрэммит дьоннор токулгаахтара даҕаны уонна өйдөрө-санаалара да итиннэ үөрэнэн хаалта буолла. Ол иҥпитэ бэрт буоллаҕа. Туох дииллэр, э, мелодист диэммит үчүгэй буотах суо дииллэр. Үөрэммиттэринэн уонна эбэтэр бу мелодия диэн игинэн матыып иҥин диэччилэр бааллар. Ол гынан мелодия матыып диэн мелодия кэрчигэ буолла. Кэрчигэ. Ону хайда эрэ били матыып диэтэхпитинэ хахылыы иһиллэр диэх курдук ханыыллар быһыылаах. Онон буоллаҕына ити тылы улаханнык сэҥээрбэтэхтэрэ. Дьүрүл диэн улахан биһи дьүрүлдьүттэр диэн буолабыт эҥин диэн чэ. Ол гынан баран итини туох эйгэ, эйгэ холобура итини ситим нөҥүө тарҕатар ырыаны, дьүрүһүнү, дьүрүскэни тарҕатар эйгэ нөҥүө бу тылы туттан киирэн бардахпытына Холобура, бу маннык ырыа айааччы дьүрүлэ диэн суруйан аллараа өттүгэр хоһооно бу холобура ким эрэ, дьүрүл холобура эмиэ ааптара ким эрэ диэн. Сэргэрэ уонна олох кыратык киэн ылыахайын сөп. Инньэ кэпсэттэхпитинэ төһө баарар кэпсэтиэхпитин сэбий диэҥҥэ холобура дьэ бу дьүрүлдьүт дьүрүл автора буолар буолла да? Оттон ырыа айааччы диэн ырыа айааччы. Ырыа айааччы. Ырыа айааччы тугар айарый? Дьүрүл. Мелодия айар. Дьүрүл диэн бэйэтэ дьүрүл. Аха. Дьүрүл, дьүрүл, дьүт диэххэ. Онтон Мэхээс Сэмэнэп мин бараадьа үлэлии сырыттахпына айар ырыаһыт диэни киллэриэххэ диэн Мин айар ырыаһыт диэни бэйэм ыытарбар туттааччыбын. Бэйэтэ гитаралыахтаах, баянныахтаах уонна ырыатын тылын бэйэтэ Оттон оннук бэйэтэ айар. Айар ырыаһыт диэн холобура биһиэхэ эмиэ. баар буоллахтара дии. Байбал. Тылын да суруйаллар, Сөп, ол аата тугун дьүрүлүн да суруйаллар, уонна толоруутун эмиэ бэйэлэрэ толороллор. Онон айар ырыаһыт диэххэ сөп. Автор-исполнитель буолара буолуо дии. Аха. Сөп, оччоҕуна улаана бу хасыарда хасыардааҥы түһүмэххэ эмиэ ити Арчылааннаахтан ыйыппыппар бу бэйэлэрэ дьүрүл айбат гынан баран кинилэр хоһоонноро хоһоонньуттар буоллаабыт да дии ырыа буолан көтөллөр. Оннуктар элбэхтэр. Элбэхтэр. Аха, дьону хайтах кини холобура бу осанан идэлээх кэпсэтиигэ туһанар буоллахпына, идэлээх кэпсэтии диэн мин холобура эпииргэ буолорун эрэ мин бэйэм туттар тыллардаах буолуохтаах буоллаҕым дии. Идэбинэн. Былыр буола хоһоонньуттар били ис куттарыттан тахсыбыт тылы дьүөрэлээн таһаарбыт айымньыларын ордук табыллыбыт ырыа диэн ааттыыллар. Ол аата кинилэр итинтигэлэрин били иэйэр кут эмиэ дьүрүскэнигэр олоҕуран суруйар буоллахтара дии. Ол иһин поэзия диэн баар. Эбэтэр көннөрү хоһоон, эбэтэр буолан били туохтаах ис хоһоонноох бэйэтэ Этэр этиилээх. Этэр этиилээх, туох эрэ иэйэр куттаах хоһоон. Эргэрии уохтаах эбит дии уонна Хөп. Онон буоллаҕына ити ол гынан баран ол дьэ кини били хоһоону дьүһүйбүтүн Сөп да. Ол иэйиитин холобура ырыа айааччы өссө эбэн, өссө били туох дьүрүскэн кэрэ эйгэтигэр дорҕоонугар дьүөрэлэтэн оҥорон таһаардаҕына өссө ордук тиийимтиэ уонна дьоҥҥо-сэргэҕэ ордук иҥэмтиэлээх уонна бу хоһоон ис хоһооно өйдөбүлэ өссө кэҥээн тахсар. Ити бу дьүрү диэни хата эрэ истэн бараммын хата ити ырыаны дьүөрэлиир эбит буоллахха оттон ырыа тылын дьүөрэлээтэххэ холобура күөрэгэй ырыата киирэн кэлэр. Маан эмиэ манна Арсылаана бүттэрэ. Онно холобура бу олунньу 16 күнүгэр Баһылай Татар ким Владимир Татаринов юбилейдаах кэнсиэригэр араас ырыаланара буолуо. Күһүҥҥү күөрэгэй холобура. Күөрэгэй кини үчүгэйкээн ырыа. Иннинэн була холобура биһиги ыллыыр харабайбыт диэн хайын оттон күөрэгэйи кытта тэҥниир ырыаны ону тылы дьүөрэлиир эмиэ үчүгэй буолта. Үчүгэй буолуо. Хомуһу холобура дьүрүһүтэллэр күөрэгэй ыллаан дьырылатар, дьүрүһүн таһаарар. Мин биирдэ маннык мөккүөн турардаахпын ээ. Гитара ыллаабат диэбитэ биир киһи. Ону туох быһыытынан этиэххэ сөп буолла ыллыыр диэн. Кини бэйэтэ эмиэ иэйэр-куойар буолла дии. Ол иһин Ону этиэххэ сөп, ыллыыр диэххэ сөп. Аха. Ыллаан диэн оттоннук буолла, били ылан этээһин буолла дии. Сөп, дьэ, билим ылан олох кылгастык биһи урук радио үлэлии сырыттахпына ырыаллыгынан диэн тургутуу биэриллинэ дьүппүт диэн. Үрдээх хас да киһи мустар этэ Лидия Мончурина кытта Asuka Лидия Егоровна кытта кэпсэтээх дьыбытым. Ону эмиэ хуохтууллар эбит ичи биэриини. Онно улаана биһиги Святослав Павловичтыын ырыа кырдала Оттон бастакы биэриин бэйэн оҥордун этэ дии. Аа, мен сэргэлээх улуустарын туһунан кэпсээбитим. Бэйэбит ити ырыаҕа күргүмнээн ыллыаһаҥҥа аналлаах студеннар сылдьар студиялар. Ити үгэстэри халҕыахпытын сөп да биһиги. Ара кыах баар буоллаҕына. Туох аа ити ырыаны ырытыы да. Ырытыы даҕаны уонна ити ырыа кырдала. Ону туох дии саныыбын сороҕор. Уопсайынан айбыт киһи, айар киһи. Араас таһымнаах буолар. Дьэрэ, аны таһым диэн баар буолар. Таһым диэн баар. Ол гынан баран таһым. Ханнык баҕарар айбыт киһи бэйэтин ырыатын айымньы оҥордум диэн наһаа онтугатын күндүтүк саныыр. Ону буоллаҕына кини оҕотун кэриэтэ. Ону мин оҕобун таһыттан олорон дьэ эн оҕоҥ маннык итинник мэниктиир эбэтэр бу бу олоххо дьэ сыыһа-халты оннук маннык диэн хаҥардахха оччо сөбүлээбэт. Оннук. Ону айар киһитини ыарыылаахтык ылынар. Ол иһин итини тургутар уустук оҕус. Ол эрэн оттон били ырыа айыы өттүгэр идэтийбит дьоннор диэн. Ол аата сүбэ-ама быһыытынан бу маннык гыныахха сөп, итинник гыныахха сөп уонна манна холобура бу айымньыга айан майгы тутах диэн, маны оттон маннык гыныахха сөп, итинник туһаныахха сөп диэн хорох киһиҥ буола кэтэх мэйии диэн баар киһиэхэ мажокет диэн дии. Итиннэ буоллаҕына дьэ били бэйэтэ дууһата иэйэр куойар буоллаа дии. Ол гынан баран хаһан эрэ истибитин Онтукатын барытын туоҕа били мэйиитигэр баар кэтэх мэйиитэ илдьэ сылдьар. Ону кэлэн үчүгэйкээн хоһоону аахтаҕына дуу, эбэтэр тахсан айылҕаны кытта алтыһан, иэйэн-куойан хайдах сүргэтэ көтөҕүлүннэҕинэ киниэхэ уһуктар били айыы майгыта уһуктар. Инньэ гынан буолла кини ону хаһан эрэ истибит тугун холбоон Онтутуттан били туох бэйэм тугу эрэ айымньыны айдым диэн онно санаа үөскүүр. Ол баар суол. Мин хаһан эрэ били туохтарга ырыайааччыларга били холобур көрдөрбүтүм холобура. Түөрт ырыаттан холобура хайда биир ырыа оҥоруохха сөбүй? Дьэ ньыма диэ. Холобура манна диэбитим онно. Санаабар элэҥнээн аһаллар, мин дойдум хатыҥнаах чараҥа, Туйара кэрэчээн, туйара, хоргуппут хараххын хатама диэн Ити түөрт ырыа. Дии? Ини түөрт ырыаны холбооҥҥут Холбоон. Холобура, холобура ити ырыа буолан тахсыбыт курдук. Билбэт киһиттэҕинэ бу үчүгэйкээн да ырыаны суруйбут диэн. Оҥунама бу санаабар бүлэ киһинде диэн ким Сорокууҥа киинэ, онтон Чурапчым Чараҥа диэн тити киинэ хэп. Батта. Э Константинова киинэ. Онтон булан Туйаара, Кэрэчээн Туйаара билет ким Шакутила уонна ким Хоргуппу харахын хата Аркадий Алексеев диэннэрэ дии. Күндүс тэсэр күндү көрөөччүлэр билигин Алексей Васильевич ыллаан киирэн барбытыгар хотя олох хаҥарыын истэ олорон курдук кулгаах айахпата буолан ол чахчыны кэтэбин дик ону Ол иһин буолан туран туох диэн бар традиционнай олоҕурбут туох ба гармония этэ үөрэл майгыта үөрэл ол атын гитара оонньуур киһи билэҕин холору бу ля минор ыллым ре минор соль мажор фа мажор деп холору тутуллубут үс аккорд эбэтэр алта аккорд ол аккорд бат охсуулуу охсуулуу ол гармонияны батыһыннаран киҥинэйэр уонна туох эрэ киҥинэйэн улаан киҥинэйэн мелодия айдым дии санааһым бар ол буолан үксүгэр гармонияны батыһан барыы диэн бар Ол аата били оҥоһуллубут былыр-былыргаттан оттон маны систиэмэлээх гармония баар буолла. Ырыа холобура эбэтэр алта эбэтэр үс аккортан сүрүн өттүнэн турар буолла дии. Ону холобура ол гармонияны баттаһан айааһын диэн баар. Онно була бэлбэ ыкпайды истибитэ, били дьэ элбэхтэ үҥкүүлээн, эбэтэр иэйэн-куойан, эбэтэр хаһан эрэ мунчаарбыт кэмнэригэр сылдьар ол араас дьэ ол дьүрүл кини төбөтүгэр сылдьар буоллаҕа дии. Уонна итинтэн. Били тахсан айымньы буолан хаалар кини бэйэтин санаатыгар. Уонна ол ону буоллаҕына киһи мин санаабар ханнык баҕа айар киһи туох буолуохтаах дии саныыбын. Эт баҕа билиэхтээх. Ол айан айаары гынна тугу аа били оны эн тугу эрэ гынаары гынныҥ эс бу ким эрэ киэниэр майгындаттым ээ диэн буолар. Бу мантыкам була ханнык эрэ истибит ырыам киэнэ буолатта бу бу кэрчик диэн. Ону була бээтиэр улаата туохтук сыһыаннаһыахтаах. Олус болҕомтолоохтук. Уонна туох диэн этэллэрий бүгүн олох хаха эрэ тылын туттабыт диэн ол аата саарбахтааҥҥа киириэхтээх диэн баар. Саарбахтыахтааххын диэн. Да, аны туран маннык баар. Ити нуучча тылыттан киирии тыл элбэх баар дии. Аны туран балан нууччабыт тыла сөп. Нууччалыбыт тылыгар түүр тылыттан киирии олус элбэх сөп. Олоро дьэс. Ону буолла биһиги хахалар тутта сылдьабыт сөп. Ол гынан баран сорохторбут буолан нуучча тылыттан киирии дии саныыллар. Ону буолан өссө тыл үөрэхтээхтэрэ үөрэтэн бу тыл төрдүн билиэххэ наада буолла дии. Олох күбэҕин. Ону буола биирдэ ким Тумус Мэхээлэ урут алтыспыт аайы киэн буолла дии. Аа биһиги убайбыт буолла дии. Кини буола миэхэ арай этэр. Биир оҕонньор эппитэ диир. Дьэ симиэрдим кэллэ диэн. Ону хайдах симиэрт диэн бу туох буолла дии өлүү диэн буолла дии. Өлүү диэн оттон киһи олоҕор кэлбит туга был долята буолла өлүү диэн. Доля в жизни не холоро. Ол өлүүтэ ону симиэрдим кэлбит яхай хайдах бу киһи нууччалаатыҥ диэбит оҕонньоор диэбитигэр нууччалаабакка олоробун диэбитэ. Ону ол си диэн баар дии. Ол си диэн киһиэхэ быһаха дьонугар сүрдээх буолта ханнык баара саха тыла бастакы аҕаланар сүһүөҕэр ытар. Ис туга, ис хоһооно, суолтата. Си булуохтаар диэн оҕонньотто бурук куруук аҥарар буолаллар этэ урут си диэн. Ол аата туох барыта хамсыыр харамай киһи барыта си баар буолан баар. Сиик баар буолан. Үүнээйиҥ сиик баар буолан туохтуур киһи эмиэ сииктээх буола сылдьар, силииҥ уҥуоҕуҥ иҥиэҕиҥ барыта эмиэ иһигэр силиилээх. Сөп бу сим бүтэн сим миэрэтэ кэллэ диэн. Болдьоҕо кэллэ диэбит курдук сөп. Онон буолана толкуйдаан көрдөххө оннук курдук. буолан тахса. Аны туран миэрэ диэни ити миэрэтэ. Мера диэн холун нууччалыы этэбит. Ол гынан миэрэтэ диэн биһиэхэ холборо хахалыы кээмэйэ туга диэн курдук өйдөбүллээх буолла дии. Аны ула туох диэн тыллар бааллар дии. Сиидэ буоллун наардааһын иҥин наадаҥын диэн тыл баар дии. Холобура бу наадалаах иҥин диэн хаҥараппат хахалар. Ол бу тыл эмиэ биһи өйбүтү анаабытыгар туохпутугар сылдьар. Хайда эрэ наадалаах диэн тылы бары туттабыт, тыл үөрэхтээхтэр кытта тутталлар. Онон наада диэн тыл бу дьиҥнээх нуучча тыла дуу, эбэтэр түүр тыла дуу. Ону наардааһын диэн баар дии. Наардааһын, нарылааһын эҥин диэн. Ол аата тус-туһунан бу наардааммын бу миэхэ наадалаах диэн. Онон курдук. Онтон булана холобура туох диэн туох диэххэ сөбүй холобура Туох диэн холобура анализ иҥин диэн баар дии. Анализ диэн холобура тыл. Элбэх баа тыл туттар между прочим иҥин уже иҥин диэн тыллары дии. Ону эттэххэ диэн. Эттэххэ. Ону булан хан диэн туох диэн хол анализ анаарыы буолла дии. Анааран көрөөһүн. Анализтаан көрөөһүн диэн. Анааран курдаан көрдөххө оннук анааран көрөр буоллаҕа. Анааран көрөөһүн сөп. Хатта билиэххэ Анааран көрдөххө Ол аата буолла ити тыл бу баҕар төрдө түүр буола. Биһиэт өйбүтүгэр буола били анааран көрөөһүн майгытына дьоннор анаалыстыыбыт дииллэр бат. Ол иһин тутталлар. Аны убаастыыбыт диэн, уважаемый диэн баар. Көрдөххө нуучча тылын курдук. Ол гынан биһи бу убай диэннэн туохтуйбат да. Убайы биһи убаастыыппат да. Убай диэн, убай, ол киһи убай, мен кини убаастыыбын диэн. Эмиэ да хөп курдук. Итинник киирэн бардаххына киһи толкуйдуур элбэх. Биһи былаана эти Афанасий Путиновы кытта, Арчыланы кытта Джек Лондон айымньытын тылбаастааһыҥҥа кэлэн аатыгар иҥнибиппит. Алая чума диэн буоллаҕа дии. Фантастика ааспыт үйэ онус сылларыгар Джек Лондон суруйбут журналистскай очерк дьигинэ. Эй, туох фантастика. Ону ола аалай диэни кыһыл диибин дуу, туох диибин дуу, өр баҕайы токуй бөҕөтө буолбут этэ. Онтон ол аалай диэн тыл олох даҕаны күүл төрдүлээх эбит диэн уонна оннук дьүһүнү кыһылы буолбатах атыны ол эмалаана аны ол ыйыллыыта буоллаҕына Джек Лондоҥҥа мээтиэр эмиэ баар оҕолор мөккүһэллэр кыһыл буотах аалай диир мөккүһэр аалылыннаҕына. Аалай буолар бат тугу барыта ааллахха, тугу эрэ ааллахха кини кытаран тахсар дии. Ол арыы кытаран иитэ аалай буолар. Аал диэн онон буолан олох түтүүр тыллаах төрүттээх буолуон сөп. Сөп Аалсыы диэн. Аалсыы тугу үөскэтэр батта? Хамсааһыны. Оны аалсыы буоллаҕына туох кэлэр буолар? Сөп дьэ. Дьиҥнээх өйдөбүлэ кэлэр. Өйдөбүлэ кэлэр. Сөп дьэ биһи Алексей Васильевич маны өр баайа сэлэһиэхпитин сөп. Маны оттон сүрүн этэргэ дылы сүрүн тугу таһаарыаххайын хахалыыта туох диэн буолар эбитэ буоллар дьэ түмүк диэн буолара буолуо дии. Сөп бу ырыаҕа-тойукка, дьүрүлгэ саха тылын баайа көмө бөҕө буолар буоллаҕа дии. Олус буоллаа дии. Аа, бу киэргэлэ. Мин кэлин оннук истэр буолан эрэбин уонна этэргэ дылы бу атын да култуура ырыатын-тойугун истэрбэр онно бу тылларын сөпкө тутталларын, сыыһа тутталларын истиэх курдук буолан киирэн барабын. Холобура ааспыкка биирдэ хотулар кэлэн ыллаабыттарыгар кимин кирпичини истибит буоламмын хайдах тугун эрэ тэтимигэр игин хатаан олорботум. Ол оннук истэбин иннигин. Хахатыла муҥура суох баай. Биллээн ахсын билбэтин өссө элбээн иһэр курдук. Она булана олох толору төрүт тылы билэбин диир мэһэн абар тутах соҕус курдук. Ол гынан баран туох диэн төрүт тыл диэн баар дии. Алаас тыла диэн баар. Уонна куорат тыла диэн үөскээтэ дии. Хөп. Аны туран нууччаларыҥ эмиэ тылбыт сүтэн эрэр дииллэр хөп. Олох аймаммыттара ыраатта. Аймаммыттара ыраатта. Хөп. Ити старославянскай диэн бар, старорусскай тыллар диэн бар. Ол тыллартан билигин уларыйан олох атын тыл хөп. Аныгы нуучча тыла. Аныгы нуучча тыла. Ону була биһиэхэ саха тылыгар бу куорат оҕолоро киин сиргэ үөскээбит дьоно, мегаполис дьонноро. Холобура, ол биһиги тиэргэн, тэлгэһэ, күкүр, хотон, иҥин дии түөлбэ, иҥин диэн тыллары билбэттэр. Онон буолла били кинилэр манна туттар тылларын тылларынан үөскээн уонна ити киирии араас терминнэри уонна нууччаттан киирбит тыллары холбоон кэнэҕэскитин тыл эмиэ ити түүр омуктарыттан түүр тыллаахтар тыллара барыта тус туһунан диир. Ол курдук бу саха тыла эмиэ онтон хайдан атын тыл үөскүөн сөп. Отон майгылыыр тыл эмиэ итинник үөскүөн сөп. Огнама биһиги ону тугун туохтаан үйэтин уһатытан уонна ол уларыйар түгэнигэр бэйэтин өҥүн дьүһүнүн сүтэрбэтигэр онно бэйэбит күүс көмө буолуохтаах буолабыт. Тылы тылы холобура хин өйдүү сатыыр дьоннор. Мен Асука улаана биир эмиэ бу куйаар хитимигэр таххан бэйэтин ханаалын этэр Дьокуускай олохтооҕо киһи тылын истибитим. Ону бу саха ырыата дьиҥнээх бу саха тылын тарҕатааччы диэн наһаа үчүгэй Олус олус сөпкө этэр. Тоҕо диэтэхэ биһиги мин туох диэн этэбин бэйэбин билигин наһаа холобура туохтуубун. Итини туох ис сүрэхпиттэн ылынабын. Оҕолору кытта үлэлиибит. Уонна студеннары кытта. Саха тылын үчүгэйдик дириҥник билбэт буоллахтара дии. Ол гынан баран биһиги бу дьүрүл майгытыгар, дьүрүскэн эйгэтигэр бу ырыа ис хоһоонун тугу ыллыыргын сөпкө ыллаа диэн. Сөптө. Холобура кини үөрэн этээһини дуу, кыыһыран этээһини дуу, эбэтэр айылҕаны хоһуйан этээһини дуу, кинилэр бу ыллыы тураннар холобура тылларын ырыа тылыттан холобура бэйэтиититтэн икки иҥин тылын үчүгэй өйдүүллэр, үс иҥин тылын өйдөөбөттөр. Бу туох диэн тылый дииллэр. Ол аата биһи ырыа ону дьэ бу ырыа били тугун иэр-куойар майгытыгар олоҕуран бу тылы дьэ маннык быһаарталаан биэрэҕин. Оччоҕуна буоллаҕына кинилэр өйдүргэн хаалар бу тыл суолтатын олох атыннык өйдүүллэр. Онон буоллаҕына ырыа сахатын төрөөбүт төрүт тылларын билэргэ олох күүс-көмө буолар, тирэх буолар. Мин мылааны биир кэнсиэри көрбүтүм, ити эн оҕолорун Сэргэлээх уоттара ханнык эрэ Сулустара диэн. Сулустара, сэргэлээх улустара, ким дайдардара дайар Уххан тыллара. Уххан тылларыгар наһаа үчүгэй ансаамбылынан наһаа үчүгэй иһиллэр эбит. Истэ олорон эрэ сынньанар. Аны ол аана көрө олорон дьикиэлэр буоллаа дии. Ата дьэ олох Дьөгүөрэптэр курдук ыллыыр буолбуттар диэн. Оттон учууталлар уһуйааччылар оннук буоллаа дии. Онтон былаана испэр этэр былаан. Это хардардым онтон салгыы ханаабын тиэрдэ сатаатаҕым дии. Эти оҕолор толороллоро холобур ансаамбылга киһи кулгааҕа ханан да аалбат. Оттон ол кимиэхэ майгынныыра хайыыра ол атын ыйытык буолла. Дьэ да, ол кэлин хайдан киирэн бардаҕына, кырдьык бу ырыа нууччалыытын эттэххинэ аудиотекстология диэҥҥэ эппиэттиирэ буолуо араата. Холобура, кодтардаах иһин буоллаҕа бэйэтэ мелодия, дьүрүскэн, дьүрүл. Ону таһынан былаана, онно саха тыла биир саамай сүрүнүн ылар. Билигин мин бэйэбин да көрөн кэлбиппинэн, онно ити билигин ити Байбалы бары саха норуота билиммит артыыспыт буолар, айар ырыаһыппыт. Ону бу Уйбаан Арбыытаны ырыаларын толороро. Бу Байбал ырыалара дуу, Уйбаан Арбыыта ырыалара дуу, эбэтэр иккиэн тэҥинэн дуу диэн. Аны кэлин билбиппэр булааны ити Уйбаан Арбыыта хоһооннорун ити 91 сыллаахха тахсыбыт киин улахан тираана тахсыбыт эбит дьиҥинэн сөп ити көмүс күргэн диэн буолаата уонна муҥурданыы дии. О аха Ону элбэх киһиттэн ыйыттым. Мин гитаранан олорон эрэ мин маны тылларын үөрэтэр этим диэн. Онтон мин бэйэбин холобурдаан көрбүппэр оҕо эрдэхпиттэн, оскуола ааспыттан дии бу Уйбаан Арбыыта тылыгар тылларынан бэйэм дьүрүллээбит хастарыылаах эбиппин. Онтука да буоланна мин бэйэм холобур бу араадьыйа үлэлээбиппиттэн бу ырыа уотах Уйбаан Арбыыта тылын үөрэтии ньымата эрэ диэн ылына сылдьабын. Дьикти дии. Ону улаан мин эрэ буолбатах, элбэхтэр. Инньэнэн былаана билигин ырыаны айа айыан баҕарар айар дьоҕурдаах мин тэҥ хаастыылаахтарым Уйбаан Арбыыта тылыгар элбэх ырыалаахтар. Мода. Таһып, ону була киһи холоро бэйэҥ иэйэр кутун алтыһар холобура туохтара бааллар дии дьонноро. Айар дьону кытта холобура. Холобура ити Наталья Михалева, Уххан, Семен Данилов, Леонид Попов ити курдук Михаил Тимофеев хоһооннору холобура эмиэ аахтаам ахсын били хаҥаттан эмиэ тугу эрэ билээн уонна били хаһан эрэ кистэнэ сытар туох эрэ иэйигин уһугуннар ураты күүстээхтэр дии холобура. Ону Холобура киниэхэ бэйэтигэр илдьэ сылдьар били ийэ кута иэйэр кута ону кытта олус алтыстаҕа дии ол иһин хайда эрэ онтута сөп түбэһэн киниэхэ ити дьүрүл майгыта үөскээн ырыа бөҕөтө үөскээн таҕыстаҕа дии. Дьэ, ийэ, ийэ тылын күнэ бүгүн манна биһиги Хайсары түөлбэтигэр Алексей Васильевич онно биири түмүктээн ону эйиэхэ күндү көрөөччүлэргэ биир дойдулаахтарга баҕа санаан тиэрдиин сөп. Ыйытыахпын баҕарааччыбын. Эн айар ырыаһыт буоллаҕын дии. Аха, оттон элбэх ырыа ааптараҕын, онно оттон хаамыт чугас Родион Еремеев тылыгар Мунчаары холобура ылыахайын сөп. Мунчаары, аха. Ити хоһоон буллаа дии. Ырыаһыт хоһоон быһыытынан сатаан хоһооннук ааҕар да, дорҕоонноохтук эбэтэр уус-ураннык. Холонон көрбүтүн дуу уонна ити бу оҕолоргун уһуйаргар тылын дьиритэр буоллаххына, арааһа хоһоон ньыматынан игин эмиэ тылы өйдөтөргүт буолуо дьиһиги дьиэ кэргэн. Дьэ, хайдах буолуоҕай? Биир дойдулааҕын диэн Еремеев. Улаханнык өйдөөбөтүм. Холобура, хоһоон диэн хоһоону Оттон ырыа тылын хоһоонунан ааҕар буоллаҕын дии, бэйэн ырыаҕын. Холобура, хоһоон быһыытынан. Аны дьэ хайдах буолуон сөбүй, оннук бэйэҕин тургутунааччыгын дуу или оссону бу хоһоон курдук эмиэ көрөөччүгүн да. Мин ол холобура Высоцкай ырыаһыт эбэтэр буоллаҕына артыыс диэн ааттыыллар дии. Мин Высоцкайы бастаан хоһоонньук быһыытынан билбитим. Онтон билбитим ырыаһыт эбит уонна олох даҕаны киһим артыыс эбит диэн холобура арыйбытым. Ата ол ханнык баара хоһоон бэйэтэ дьүрүллээх уонна киһи онно бэйэҥ илдьэ сылдьар тугуҥ онно сөп түбэстэҕинэ. Мин холобура хоһоон курдук аахпаппын ээ хоһоону сөбүлээтэхпинэ. Миэхэ онно буоллаҕына атыннык киирэр буоллаа дии. Ону мин холобура ол ити хоһоону арыйаат даҕаны тута аны тахсар буола тута тахсар, тахсыбат буола тахсыбат диэххэ дуу. Олу көрөөт даҕаны эйиэхэ маарыннык кыысчаан ону курдук Уонна бүттэ. Бэйэтэ субуллунар субуллан тахсан иһэр. Оннук буолар. Онон айар майгылаах дьон билэллэр. Оннук. Оннук. Сөп. Эти кэпсэтиини халгыахпыт. Аха, өссө сүрдү өйдөтөн биэриэҕим, ити тугу этэ сатаабыппын. Сөп, чэ, Алексей Васильевич, бүгүҥҥү дьэ бу биһиги ийэ күнүн күнүгэр буоллаҕа дии, бүгүн тон хахалыы сэлэстибит. Уонна дьэ бар дьоҥҥор Хахан сирин олохтоохторугар, Хахабыт сиригэр, Олоҥхо дойдутугар баҕа анаҕын. Били туох кэлин ити хайдар кулгааҕым таһынан киирэр куруук тугу улахан көрсүһүүлэр, дьэ үбүлүөйдэр эҕэрдэ тылларын бөҕө этээһин буолар дии. Биһиги араас таһымнаах дьоннорбут чэ 90 бырыһыаннара мин маннык эҕэрдэлиэхпин баҕарабын дииллэр. Ону этиэхпин баҕарабын, эҕэрдэлиэхпин баҕарабын диэн. Ону буоллаҕына урут хаһан да не диэбэттэр этэ. Эҕэрдэлиибин буола эҕэрдэлиибинэн эҕэрдэлиэххин баҕараҕын дуу, эбэтэр эҕэрдэлиигин дуу диэбит курдук. Киһи төбө хайдар оннук киирэр наар. Үгүс дьоҥҥо да оннук киирэрэ буолуо дии саныыбын. Ол онотук арыый. Онон буоллаача саха тыллаах ийэ куту илдьэ сылдьааччы күндү бар дьоммор бүгүн саха тылын күнүнэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Бары барыгытыгар дьолу-соргуну уонна оттон сахалыы сэмэйдик барыта ситиһиилэнэн тупсан киэркэйэн иһэригэр баҕарабын. Уонна оттон Уххан хоһоонун быһа тардан этэбин да. Ау, то кэтэһэ олоробут дьону. Ырыа барахсан, ырыа Эн иэгэһэр икки атахтааҕы, иннинэн сирэйдээҕи ийэтэн-уотан, истиҥин, иһирэҕин уһугуннаран угуйар уустук дьикти абын хомуһунун туохханый? Эн оҕотуттан, оҕонньоруттан тутулуга суох сүрэхтэри сүүйэр, өйдөрү өрүкүтэр, биллибэт-көстүбэт биһирэмнээх кыаҕыҥ хантаный? Мин эйигин кыайан көрбөппүн, Мин эйигин хатаан туппаппын, эн миэхэ эппэккэ кэлэҕин, эймэһитэн, уххаммын уһугуннаран. Ырыа барахсан ырыа, өрүү эн миэнэҕин. Дьэ, Алексей Васильевич Егоров бүгүн биэхэ сэттэлэҕэ ыалдьыттаата. Барҕа махтал! Сөп дьэ, Ааныскыга оттон түүннээх уоттаах түүҥҥү Дьокуускай. Аха, инньэ хайаан даҕаны Да, уоттаах түүҥҥү Дьокуускайбын мин олох тохтото иликпин, хөп. А, һуох, ити тохтообот эбит. Да. Такин наһаа современнай Суох. дьүрүл эбит. Суоҕа хаһан эрэ эйиэхэ эппитим дуу, уоҕа дуу. Карл Маркс искибиэрэ баар. Эмиэ Хаамай. Эмиэ Дьугаанап айдаарар айдаарыылаһар. Эмиэ сэриилэһэ кэлэр эбит. Ону ыллаана мин биһиги Карл Маркс искибиэригэр туох диэн били аллея певцов диэн оҥоһуллан Баар. Хэп Скамейкаларбыт. диэн. Хэп. Били ырыа туһугар элбэҕи оҥорбут, өйтөн сүппэт ырыалары суруйбут, ыллаабыт туйбут дьоннорбут скамейкалара турар. Скамейка памяти диэн. Аан дойду барытыгар ити тохтоннулар. Ону буоллаа кэнэҕэскитин Уоттаах түүҥҥү Дьокуускай диэн ырыа дьэ Дьокуускай ырыаларыттан хаамай судургу уонна хайда эрэ сүргэни көтөҕөр ураты майгылаах ырыа дии. Маннык. Альберт Бүлүскэй диэн ити олох табыллыбыт ырыалара. Ону буолан ити искибиэри уоттаах түүҥҥү Дьокуускай диэн ааттыахха диэн, һэ? Уонна итиннэ буолан кими кытта кэпсэтэ сылдьыбытым. Ыраатта соторутааҕыта эмиэ кэпсэппитим. Алексеев Кем Николай архитектор, урут Дьокуускай куорат архитектор үлэлээбит. Ону буолан бырайыакта оҥор дии сатыыбын. Бырайыак оҥорон баран ол бырайыагы көмүскүөххэ депутаттарга диибин. Улуус куорат мунньаҕын депутаттара. Уонна ити, ити тугу ааһан иһэн киһи массыына да буоллун көрдө даҕаны түүҥҥү өттүгэр манна киирэр үчүгэй баайы ааркалаах уонна уоттаах-күстээх фонтаннай музыкальнай композиция уоттаах түүҥҥү Дьокуускай диэн уонна тыһыынчанан Оны үрдүгэр искусство норуокка уонна уонна оннук уонна Я хуруйабыт. Уонна искусство принадлежит народу. Очетиннаастылар да уоттаах түүҥҥү Дьокуускай диэн сквер буолбута. Оннук. Фонтан музыкальный. Инньэ үлэлиэхпит. Аны Святослав Павловичтан кэтэһэбит биһиги. Манна сотору кэлиэхтээх, эмиэ бу миэстэ олорон ыытыахтаах ырыа кырдала. Дьэ, күнү доҕоттор, кылгас тохтобулга баран эрэбит. Ситигэр махтанабыт. Алексей Васильевичка билигин хэттиэлэ угуйукчан тойугар барар. Онтон дьэ халҕыы ыдьыппытын киллэрэбит. Уонна дьэ биһи кэпсэтэбит. Олоҥхо дойдутун дьоно эргэтэ. Чэ, чэбэр күҥҥэ көрүстүбүт. Чэ. Ол иһин оннукка үөрэр-көтөр. Онтон булаата иһин биир хайдыы бэрээдэгинэн атын хайысханы иһин биир санаан синдини билиэхтээх буолла. Дьота угаар улаатыннык киирэр буһалаах. Ол улаатыы туга онтон дьэ бу ытык хааскар тиийдэххэ аны төттөрүтүн. Аха хатаан кырдьаас киһиэхэ хайаҕын иһин диэн тыллары тутталлар батта. Инник инник хаҥарыллыбат кырдьаас киһиэхэ. Оннук диэн холобура хаха биһи тылбытыгар кода диэххэ дуу, кистэлэнэ ньымата курулла сылдьар. Нина ити үрдэ үчүгэй эмиэ эттин ити оҕоҕо хаттах иитиибит туга оннооҕор бу бэйэбит испитигэр баар. Уонна кэтээн көрөрбүтүгэр буоллаҕа дии. Онно итинник маннык быһаарыы баар. Холобура буоллаҕына, кыра оҕо уу кыһыл оҕо төрүүрүгэр этэ өҥүргэс. Уҥуохтарын хитэ тура илик, тута илик. Уонна буоллаҕына дьулай диэн баар дии. Аҕас буоллаҕа. Дьулайа диэн аҕас. Бу дьулай буоллаҕына ити араас тыаскаҥҥа вибрациялыыр. Ол вибрацията буоллаҕына бу киниэхэ буоллаҕына кыра оҕоҕо манан киирэр. Кулгааҕынан эрэ буолбатах, үксүн манан киирэр. Онтон буоллаҕына улаатан истэҕин аайы бу өҥүргэһэ уҥуохха кубулуйар уонна хабыллан хаалар. Ол хабыллан хаалбытыгар буоллаҕына улааппыт киһи кулгааҕынан истэр буолар. Кулгааҕынан истэр уонна хараҕынан көрөр буолар. Бу буоллаҕына ол оннук туохтуур тон улаатар, орто сааһын хитэр, онтон кырдьарга барар, сааһыран барар. Ол сааһыран барыытыгар этэ-иинэ мөлтүүр. Эптэ кырдьаҕас киһи этэ-иинэ сымнаҕас буолар дии. Эп уонна туга остеопороз диэн ыарыы бар. Эп ол буоллаҕына кырдьаҕастар уҥуохтарын иһэ били аһаҕастаах буолар. Бу барыта буоллаҕына бу кырдьаҕас резонатор буолар. Ол иһин ити улахан тыас эптиэ. Холобура, бу кырдьаҕас киһиэхэ дьайыыта, вибрацията улаатан ол иһин сөбүлээбэт. Итинник буолар холобур. Ону эбит Эниэнэ былаана бу хайдыы үүнүү этэргэ дылы киһи куруук үөрэнэ туруохтаах иҥин дииллэрэ барыта иннэ киирэр буолар. Тоҕо таҥыллан таххаммыт биһиги ытык ааспытыгар ол аата төрдүс көлүөнэҕэ тиийиэхтээхпит. Аха бу сүрүн сыалбыт сорукпут. Сэмэнэ улаана күнү доҕоттор бар ари хылайыаххыт дии саныыбын. Аха инник кэпсэтиилэртэн уонна то бу учуонайдар да туохтар да буолбатахпыт биһиги. Оттон эппитинэ хааппытына көрөрбүтүн онно хаххалыы кэпсэтэ олоробут. Хаххалыы туоххаттан маннык сэһэргэһии диэн хайаан да баар буолуохтаах инньэнэн баар арый олунутук истэйин олорор буоллаххытына алыгынын ыйытыыгытын хуруйуоххутун сөп бу манна онно оттон хуруйагытыгар бүгүҥҥү бу тахха турар ийэ тылыгар аналлаах биэриибитигэр биһи манна сыыс тылыгын туттубакка буола сатыахтаахпыт иннинэн өйдөөн көрөргүт буолаарый токуйду токуйду хаҥарабыт диэмат билигин буоллаана маннык олох кылгастык хоторутаата дойду баран кэллин Хунтаарга онно дьэ бу өбүгэ үгэһэ хапсаҕай, мас тардыһыыта, биһиги аҕалар оттон ааспыт үйэтээҕи чинчийээччилэр кэлэн көрбүттэр илиилэрэ атахтара наһаа сымсалар, осонон эт-хаан өттүнэн сүрдээх хайдыылаахтар уонна тулуурдаахтарын бэлиэтээбиттэрэ биллэр. Батта ити кэлии чинчийээччилэр оннооҕор. Онон кэнники кэмҥэ бу мас тардыһыыта, мас рестлинг диэн буолла да, хапсаҕайбыт, ону даҕаны эсэ остуол оонньуулара, Аха, билигин спорт маастардара бааллар. Оннук. Остуол оонньуута. Бу наһаа үчүгэй буолбатах да спорт маастара Оннук, буолаҕын. оннук үчүгэй буолбат. Иллэҥ кэмҥин бу туһалаахтык атаараҥҥын хаамыска хабылык нөҥүө маастар буолар диэн наһаа хотя үчүгэй баай дии саныыбын. Аны билин төрүт ох иҥин диэн баар буолла. Мин эмиэ ымсыыра сылдьабын. Арай маастар буолаҕын. Ытыы, ытыы оннук аа. Ээ, онно дьэ эҕэрдэ тыл этэрбэр ыспарсымыаннар ааттарыттан иинньэйэ көрдүк. Аха. Дьэ ити саха үгэһигэр тобо олоҥхо дойдутун туга буолла. Дьэ онно атын даҕаны кэккэлэһэ да сытар доҕотторбут модун Россия даҕаны эмиэ олох эҥээрин көрө сылдьар. Бэйэбит этэргэ дылы олимпиадалаахпыт диэн. Онтон арыйа Манчаары оонньуутун этэбин ити. Хачы буолбатах да эмиэ хайдыы уонна сиэрдээх уопсустуба инструменнара. Дэрэ кэпсээ. Хаттах олоҥхо дойдута. Бу биһиги саха омук олус элбэх оонньуулаахпыт. Чахчы. Холобур, атын омуктартан таһыччы диэххэ наада. Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына, итиннэ төрүөтүн бэйэм ханыырбынан биһиги улахан судаарыстыба кырамтата буолабыт. Ол буоллаҕына биһиги өйбүтүгэр-санаабытыгар олоро сылдьар. Эп уонна олоро сылдьар уонна буоллаҕына ити холобур били Грецияҕа уонна Элладаҕа били эллиннэр эчиллибиттэрин курдук эр дьоннорго, оҕолорго оҕо эрдэхтэриттэн бу дьарыктанарга үөрэтэбит. Уонна биһиги онно холобура бу тыйыс тымныыга олоробут буоллаҕа дии. Эн тымныыга хамсамматаххына, туох даҕаны тугу да билбэт буоллаххына, эн хайдах да гынаҥмыт тымныы сиргэ кыайан олорбоккун. Ол иһин араас тугу тутталлар. Холобура буоллаҕына, Туох бу бу балаҕаҥҥа олоробут дии. Түөрт кырыылаах балаҕан, хаппахчылаах булуктаах уонна буоллаҕына барыта аһаҕас. Били этэргэ дылы илии туох харах далыгар сылдьар. Эптэ. Инньэ гынаҥҥын оҕоҥ кытары эн тугуҥ бииргэ алтыһарыҥ, кэпсэтэриҥ, ипсэтэриҥ тохтолоох. Билигин оттон таас дьиэҕэ киирдибит, хостордоохпут. Оҕолорбут буоллаҕына, оҕолорбутугар хас биирдии оҕо биирдэ хоһу биэрэ сатыыбыт. Уол туһунан, кыыс туһунан, эһээлэр туһунан, ийэлэрэ аҕалара туһунан. Мустар кэмнэрэ аһыыр кэмнэрэ сарсыарда күнүс уонна киэһэ уонна аҕата бүүс бүтүннүктэн этэргэ дылы бэйэлэрэ бэйэлэрэ сылдьаллар ээ ону холобура буоллаҕына бу ити хабылык ити буоллаҕына туох хаамыска ити остуол оонньуулара буолла ити остуол оонньуулара холобура туох диэн баар развитие мелкой моторики диэн итинник термин баар эн төһөннөн бу илииҥ тарбахтарын хамсыыллар оччоннон эн миигин хайдар Ол иһин саха киһитэ итинник былыр-былыргаттан ити хаамысканан, хабылгынан оонньоон кэлбит буолан, мындыр өйдөөх, хатабыллаах. Ол иһин олоххо уон бу туохтаах буолар. Кини кини онно бэлэмнээх буолар. Онтон буоллаҕына бу мас тардыһыыта, хапсаҕай бу холобур күрэхтэһиилэрэ бу буоллаҕына эмиэ бу оҕолорго балаҕан иһэр буолар. Мас тардыһы олорон эрэ өптө олор тардыһыаххын сөп. Оҕолоргун хапсаҕайдатарга бу түөрт өттүгэр буоллаҕына бу маннык олбоххо олороҥҥун көрөн хапсыһыннарыаххын сөп. Онтон сайын буоллаҕына дьэ дьэ аттыы сылдьан оттуу сылдьаҥҥын дьэ үүрдэн хайаан кылы кылыы атах оонньуута буурдааһын иҥнээн ол барар. Ол иһин буоллаҕына сахаҕа Ханнык баҕарар дьыл кэмиттэн тутулуга суох көрүҥнэрэ бара бааллар. Ол иһин кини сыл устатын тухары хайда турар, тиһигин быспакка. Ол буолана хитимэ хитимэ хүтэһыһан баран дьэ бу билигин дьэ ити хайдан эрэр. Холобура буоллана бу биһиги аймах биһи аҕабыт Федотов Василий Данилович кини Сахалин спордун маастара хапсаҕайга. Ону бу соторутааҕыта Сунтаар улууһугар бараммыт ити Анатолий Васильевич Григорьев аҕа баһылык, улуус баһылыга өйөөн, спорт комитет өйөөн, бу Саха хапсаҕайын федерацията өйөөн ити күрэхтэһиибитин ыыттыбыт. Күрэхтэһиибит буолбута номнуо сүүрбэ сыл буолла. Ол тиһигин быспакка буолбута. Тиһигин бутун өрүү-өрүү. Өрүү-өрүү. Онтон бу кэнники бу ыарыы дьаҥ турбутун кэнниттэн тохтоон хаалбыта. Онтон дьэ билигин төттөрү сөргүттүбүт. уонна бу дьэ тэрийэн ыыттыбыт. Ол онно буоллаҕына туох бу хапсаҕай бу атах оонньуута, мас тардыыта бу омук бөҕө кыахтаах буоларыгар онно туһалаах. Омук быһыытынан. Омук быһыытынан холобур биһиги ыччаттарбыт, биһиги уолаттарбыт холобура олоххо-дьаһахха бэл сэриигэ бэлэмнээхтэрин ону толору көрдөрдүлэр дии. Ол ол онтун барыта төрүөтэ бу. Саха национальнай көрүҥнэрин ол устууга сайдыытыгар Олоҥхо дойдутун оонньуулара. Оннук, ол онно сытар барыта. Уонна оттон биһиги образпыт Ньургун Боотур Орто дойдуну көмүскээччи. Оннук. Уонна бу егер икки атахтаах орто дойду олохтоохторун эмиэ көмүскүүр. Сирин дойдутун олохтоохтору дьону эркини көмүскүүр аналлаах Ньургун Боотур. Үрүҥ герой кини буолла. Дьэ инньэ ити өбүгэлэрбит үгэстэрин олох умнар табыллыбат. Ити наһаа үчүгэй эттин ити олох кыраттан саҕалаан остуол оонньууларыттан ити ойбонтон уулатаан Дэтэ инник гынан ото дьиэ кэргэн бэйэтин иһигэр кэпсэтэн-ипсэтэн тургутуһан диэн буолар буолла. Дьэ кыра эрдэхтэриттэн киһи бу сахатыйыы уонна бу саха омук буоларбытын бигэ өйдөбүллэри ылар буоллахпыт дии. Сэр, дьэрэ, Митрей, биһиги былааны холбонуу оҥороорунабыт. Сэ бүгүн былаан мана дьигинэн ырыаһыты, тойуксуту аламмыт манна олохту олорон өрөммүт айахпыт атам олоруохтаах дибит. Оллун, оннук тааны киһилэр буолуохтара. Бүгүн былаана оттон хин барыл туолла дии саныыбын, оннооҕор отто бу Сергей Чонушуиле аҥардалаата. Это холобура бу айымньыларга уус-уран айымньыга эмиэ сыһыаннааххын, ааҕарым буолуо. Бүтэһик аахпыт айымньы ханныгый? Аны кими сөбүлээн ааҕаҕыный? Холобура, саха айымньыларыттан, суруйааччыларыттан. бэйэттэриттэн элбэхтэр эмиэ хатталара ааттыахха айар дьоҕурдаах дьоннор буллааттар хуруйааччыларбыт ылыаххай классика бу кэнники аахпыт хоһоонньуттарбыттан Чуона Михаил Чуона Михайле кини тугун кэнники аахпытым уонна кинигэни чахчыны эттэхпэ хахалы кинигэни аахпатаҕым ыратта Ити. Бириэмэ тиийбэтинэн дуу эбэтэр Оннук бириэмэ тиийбэт туох олох уох кэрит бириэмэ. Пенсияҕа олорон курдук гынан баран наар туох эрэ түбүккэ сылдьаҕын. Бу кэлэн олордоҕун бу кэлэн олордоҕун Наар хүүдэҕэ көтөҕүн. Оттон нууччалыы кинигэлэри көрөбүн. Нууччалыы кинигэ көрөбүн. Миэхэ биһиэхэ дьиэбитигэр улахан үчүгэй библиотекалаахпыт. Итэргэ Эдуард Пекарскай сылабаарыттан саҕалаан бу кэнники тахсыбыт холобур сылабаардар иҥиннэр урукку оҕолор оннооҕор Сталин туохтара бааллар суруйуулара баар булуктаах диэн Уонна араас үчүгэй кинигэлэрдээхпин оттон урут эдэр сылдьаммын олус диэн ааҕар этим уонна элбэх кинигэни хомуйбутум атыылаһар идэлээхпин. Араас дьикти үчүгэй кинигэлэрдээхпин. Онно ити сиэннэрбин кыыраатыыбын. Оттон ол сиэннэрим барахсаттар эмиэ ити бу интернет, телефон эйгэтигэр туохтааннар. Оннооҕор телевизоры көрбөттөрө. Телевизоры көрөр буоллахтарына оонньуу буолар эптэ. Үксүн телефоҥҥа олорор. Олох. Дьэ ол айда. Такылы мин билигин ити күөх экраны көрөн бараммын эмиэ хайыыбын да ымсыырабын оһо. О бириэмэлээх буолларбын. Ити урук кустууну ыйын көрдөҕүм дии. Да, Ага, мир и животные. Ага, альманах вокруг света ити хэбиэскэй телевидение биир бастыҥ биэриилэри таһаарыылар. Оннугу билигин оҥороллоро да ахсааннаах олдубуллар оттон ити оло идэтийбиттэр. Оннук ханааллар бааллар, ити путешествие диэбит курдук барда. Аны киһи олоро хаала-хаалаахтарын мин эссе ити Большая Азия диэн каналы булдум ээ. Наһаа үчүгэй эбит, холбоон кэбиһэбин, оннуттан онно бэйэлэрэ онно сылдьан кэпсииллэр эпти. Оннук үчүгэй передачалар Хаттар инне сыа-баайы бэйэм инне эми киирэрбит эбитэ буоллар диэн эмиэ холор мир игин диэн ити каналлар бааллар дии. Инники дьигинэн аха эрин туһунан кэпсиэххэ эбэбитэ буолуо диэн аныыбын кинилэргэ. Нууччалыы. Олох олох эпкэтэҕин Норуоттар иккардаларынааҕы тылынан диэхэйин дьэ. Бэһэт холобур Саха Discovery диэбит курдук канал баар булан эбэтэ. Оччоҕуна эрэ биһиги туризмбытын хайдыыта балас ханнык барыа этэ буоллаҕа дии. Яны бу алах ааттаммат дьоннор бааллар. Инэн хайара мин аасукка эйиэхэ бу Москва куоракка тиийэн хас сыллааҕы түөрт сыллааҕыта буһалаах дии куйаар этимигэр баар Дорҕоон Дохсун диэн ыччат Кремикке олорон эрэ Красный полосовка олорбут да дьэ киһи бэйэтэ муҥаабыт дьэ объектив бэйэтэ көрбүт онно Евгений Онегины ааҕар көрөн олорон дуола Дьуон Дьаҕалы тылбааһыгар сахалыы сахалыы дьэ бу көстүү туһунан ким да улаханнык хуруйбатаата хайаабатаҕа даҕаны инник курдук биллибэккэ хаалаллар эбитэ Үрдээх элбэх аһыылар бааллар, ити бу тыл туһугар игин инник тас дойдуга таһаарбыт. Аҥардас холобура эргэ туруорар биир уойдаахпыт буолбат да. Александр Кириллович игин диэн холобура. Эмиэ наадыйар эрэ киһи билэр диэххэ. Э итинниктэн тугу эмэ биир эмэ этиэн этэ да холобура. Эн бэйэн өйдөөн көрбүккүн Уонна атын дьоннор ону өйдөөн көрбөккө сылдьаллар буолалаах диэн. Кэдик бу хэптээх хамсаныы диэҥҥэ. Ити олох хөпкө этэҕин. Тоҕо диэтэххэ араас туох тон событие бөҕөтө буолар атын сирдэргэ. Ону барытын сахалар оҥороллор. Ону биһиги бу холобур информационнай каналларга үлэлиир үлэһиттэрбит итини олох тиһэ сылдьыахтаахтар. Онно тиһэн бараннар таһааран көрдөрүөхтээхтэр. Бу телевизорга көрдөрүөхтээхтэр канал оҥорон. Ону буоллаҕына биһиэхэ биир үксүн барыта үөһэттэн этии тугунан тугунан барар халыыбынан барар ол иһин буоллаҕына хайда эрэ туох хитэтэ суох олус хитэтэ суох холобур буола турар событиенан холобур кэпсииллэр үксүн ити туох государственнай программалар диэбит курдук оттон государство олоҕо-дьаһаҕа эҥинэ это конечно это оннук ряд булгуччу бар ол гынан баран бу дьикти араас түгэннэри эҥиннэри холобура ити били ким баар ити били Лариса Троева холобур түөһүгэр холобур бэттилиэт аҕалан олордор дии. Массыына үрдүнэн холобур барар. Итинник холобур дьикти дьоннор эҥин диэн буоллаҕына холобура көстүөхтэрэ этэ буолла. Оччону дьэ болҕомто тардыа этибит. Ону хахалыы кэпсиэ этибит. Аны туран ити ким Дорҕоон ким Дохсун. Дохсун ити туох Евгений кыһыл кыһыл болуоссакка холобур Евгений Онегин Оҕото олорон эрэ. аахпытын итини омук нуучча омук өйдөөбөт буолуохтаах. Өйдөөбүт буолуохтаах. Аха, ото тураллар ди көрөр. Тугунан били туга иһиллэр буолла дии. Аҥардас аат эрэ буолбакка туох тэтимэ. Тэтимэ хаҥата дорҕооно туохха эрэ майгыннаталлар буолла. Аны нууччалыы ааҕыллыбыт Евгений Онегин тугунан барар буоллаҕа дии. Биир сүһүөхтэрэ гиннэрэ онно олоҕуран оҥоһулуннаҕа дии. Ол иһин буоллана дьиктиргээн истэллэр бу. Бу хайдах хантан бу ким ким хаҥарарый диэн это дьиктиргэ. Эмиэ дьикти батта. Холобур Хемен Урупа буоллана били ким грузиннар туохтарын эпостарын Витязь Тигрой шкури диэн холобура тылгаастаабыта дии. Хахалыы. Ити курдук. Ону итинник хэбиэскэй кэмҥэ итинник баар тылбаастааһын тылбаастааһын уонна ону ыччакка тиэрдээһин Холобура манна кыратык даҕатан кэпсиир буоллаххына биһиги Урбаан Федосеев Доосо билбэтчэй ыйгара харын туһунан кинигэтин Носов кинин тылбаастаабытын үгүс киһи билбэт эбит. Аахпыт буолуохтарын сөп. Кимнээре нууччалыытын аахпыттара буолуо, хахалыытын көрбүттэрэ буолуо, кимнээр хахалыытын аахпыттара буолуо, нууччалыытын аахпыттара буолуо, оннуттан өйдөөн көрбөтөх да буолуохтарын сөп. Аха, ити ини курдук буоллаҕына, нуучча классиктара хахалыы күүскэ биир-биир тылбаастана сылдьыбыттар. Аха. Аны буоллаҕына, ол ону кытта бу культурный код диэҥҥэ кэпсэтээһиҥҥэ биһиги классиктарбытын нууччалыы тылбаастыыллар. Олортон ыраах барбакка тубудалан ылыахайын. Бүтэй Бүлүү, Глухой Бүлүү. Ани эргитэ сылдьан ааҕаллар эбит. Эп ааҕа түөс мин Лугиновы. Лугинов. Мин була ааспыкка поеһынан айаннаан мин биир русическай киһитин кытта кэпсэтэн эмиэ киһим кинигэ ааҕар эбит, пол тутааччы эбит. Улаата баахта буолла. Баахта буоллаҕына тугу эрэ ааҕаҕын. Олоруон да балайан баран. Аны бириэмэҕин атаара-атаара диэн курдук. Ону ыйытаам мне литературатын төһө ааҕан, уу ааҕабын дии. Аны халыҥ кинигэлэри ааҕарбын сөбүлүүбүн. Уһуну, киэни. Биһи таптыырбытын диэбит курдук дьэ олох тугу Шолохан ыйын барытын Шолоховы ыйын барытын аахпыт эбит хахалартан кими билээн диэбит Урбан Гоголевтен соһутта. Черный стех диир. Оны этэр бу олох олох Этэр, оскуола дьон аахпытым диир. Үстэ аахпыт үһү хастар аахпыт. Да. Ону кырдьык ичи мин оҕо дьаммын черный стерх ити тылбаас буоллаа дии. Мин ону аахпытым онон манан нууччалыыты. Онно кырдьык бу күүстээх уруйу эбит мин онно бу тылбааһа күүстээх, ааптара күүстээх. Онно оннооҕор бу кэккэлэһэ ыытар бу уссурийскайбыт оччотооҕу оскуоланай программанан игин оскуола программатынан игин библиотека баар эбитэ буолуо диэн. Онтон наадыйан Аахтаҕа дии. Инньэ диэн сөҕөн турар. Ол аата мин маннык ыйытыыга киирээрин абын. Это мин ийэ дойдуну кэрийэҕин, сылдьаҕын, биир ыалдьыт быһыытынан барар буоллаҕын дии вот бу хаха айымньытын аахпыт дьоннору көрсүбүтүн дуо? Дьэ ыллаабыт дьону биллибит. Аркадий Алексеев ырыаларын, туойалларын Уйбаан Бааныс мааҕын 11 чааска кэпсээбит. Онтон бу айымньылары аны буоллаҕына Нуучча тыллаахтар соһуйааччылар биһи бу хахалар тоҕо олох литературным языком нууччалыы эттэххинэ кэпсэтэҕит дии. Атын тыл билбэт буоллахпыт. Биһи хайдах даҕаны уол мотрос курдук кэпсэтэр кыахпыт суох да. Аха, аха. Ханнык эрэ уол Рязан, Рязан уобалаһын губерниятын ханнык эрэ өттүн бөһүөлэгин олохтоохторун курдук кэпсэтэр кыахпыт суох буоллаҕа дии. Дьэ, инник түгэннэр бааллар этэ да. Олоххор бу олоҕун сэһэнигэр. Ото айанныы сылдьан оннук хахалыы хахалыыттан нууччалыы тылбаастаммыт кинигин аахпыт дьону көрсүбэтэҕим. Оттон арай биир табаарыстаахпын Бронтой Янгыч Бүдүүрэп Алтай суруйааччыта, академига, тюрколог. Кини ааҕар, кини идэлээх киһи кини идэлээх киһи. Онтон бу манна күннээҕи олоххо сылдьан маннык аахпыт дьону Көсөл. Көсөл. Итинниккэ дьулуһуохха наада быһыылаах диэн өйдөбүлгэлэбин тоҕо бу болҕойон аахпыттарын диэн хоҕор махтайар уу ээ хайгыыр. Это хайгыыр диэн буолбатах, а то уоссунан кырдьык ис туругун билэр уонна хата эрэ уруулуу курдук көрбүтүгэр соһуйдум этэ бу плоскарка айаннаан иһэн. Ити кылгас киирэ-киирэ тахаллар ол онно сэлэһиигэ соһутан турардаах. Сэ, дьэ оттон хыйа баайа бүгүҥҥү бу хэтиэлэ анал таһаарыыта олоҥхонон түмүктээн эрэбит. Дьэ билигин олоҥхобутугар киирэбит Миитэрэй дьон олоҥхолуубун диин. Анньа анньа диэн. Сэ, оттон күнү хайтах хаҕаланна диэнтэн олох кылгастык бу манна хайтах кэллин, тураттан көрдүн, этэгэ тускулаана кэлэн маны ыытан барда мин хайтары билигин дьиэбэр тиийэ охсоммун төттөрү уктар охсон, манта киэһэни бу көрүөхпүн баарабын бу таһаарыылар. Күнү доҕоттор хэтиэлэ Хатылаһана тахыаҕа, үрдэ элбэх биэрии буолан таҕыста, санаа онтон иллэҥ кэмнэргитигэр холбоон көрүн, оннуттан бу кэпсэтиини, бу бигэ тыллары ийэ тылыгар аналлаах анал биэриибит геройдара Ийэ диэн буолбатаҕа, герой диэн буолбата. Истээччи, кэпсэтээччи, кыттыһааччы сорох кэмҥэ бэйэтэ да ыытан ылааччы. Дьоруой, дьоруой диэн тылыттан дьоруо, дьоруолуур диэн Дьоруолуур диэн да? Дьоруо ат диэнтэн таҕыстаҕа. Дьоруолатан дьоруолатан барда диэн бар дии. Тэнник да буоллун. Тылбытынан онньотон иһиэххэй буолар. Онньооппут оҕо буолар. Хэп табаарыстар. Дьэ, тыла эйэҕэ. Ото бүгүҥҥү күн ото били этэргэ дылы туох сарсыардааҥҥы эмиэ WhatsApp көрүүтүттэн хаҕалынна бэйэ-бэйэни эҕэрдэлээһин төрөөбүт ийэ ийэ тыл күнүнэн эҕэрдэлээһин уонна бүгүн ким ханна барарый диэн туоһулаһыы буолла. Вот ол курдук оттон манна куоракка киирэн бэйэм оттон күннээҕи түбүкпүнэн ырыттым уонна манна эһиэхэ кэлэргэ бэлэмнэн кэлэммин бу кэпсии эһэрги олорор. Хата эрэ балаҕан иһэр олорон кэпсэтэр олох ураты үтүө. Аа ураты киирээт даҕаны көрдүм. Тутуутун эмиэ көрдү көрдүм. Аа. Бу хаһаайын күн күбэйиэтэ бу манна олорон дьону кытта кэпсэтэ сэһэргэһэр иһэрэ. Эбитэ. Үчүгэй баайы. Аа, ньиэн отто бу үгэс салҕаныыта диэбит курдук. Бу манна бу көрөөн бу олоҥхоһуппут олороо. Билиэти көрбүтүм киирэ. Биэримэт олоҥхоһуту манна аҕалбыт киһи диэн эмиэ баҕар. Күндү доҕоттор, оннуку баҕараат да, баҕар биирибит маны тутаалан. Көмүлүөк куоҕар. Көмүлүөк. Атын арый аныгылыы, онтон сыабай көһөн иэхпит буоллаа. То деген сэҥээрэн истэргэ үөрэниэхпитин наада. Аха. Дьэ, биһи биле арахсыппыт иннинэ тон музыка игин диэн хайысхаҕа биир хайыы улаппыт. Билин дьэ манна Дьоллоох Дьокуускай куораппытыгар тэрээһин булаары турар. Баҕар онно мин бара сылдьыаҕым ордо! Дьэ, маннык диэн суруйбуттар һэп диэ Күндү Дьокуускай куорат олохтоохторо ыалдьыттара Одун Хаан Тойон арыалдьыттаах олунньу оруйугар Саха сирин норуоттарын култууратын түмэр тыас-уус дьиктилээх түһүлгэлэригэр ордо бөлөх ыҥырар. Эһиэхэ анаан сахалыы тойук араастара эһиэхэ анаан Сахалыы тойук араастара, хабарҕа ырыата, эбээнии, эбэҥкилии матыыптар, ырыалар, музыканан тута хоһуйуу. Дойҕохтоон түһүү диэбиттэр ол этэ. Тэрээһин ордо бөлөх маҥнайгы маҥнайгы тута тыыннаах доҕуһуолунан уһуллубут альбом сүрэхтэниитигэр ананар. Ол аата айымньыларын диискэҕэ укпуттар диэххэ Тэрээһин ордо бөлөх аха ордо бөлөх кыттыылаахтара дьэрэ Александр Лукин хэттилээ бар Саша Лукинна билэбит дии олох блин айар үлэтэ күһүрэҕэ сылдьар Михайловичан булчутун бүтэрэн эрэр кэтэһэбит дьонно дьэ улуус медиа диэн тэйтэни кытта уонна биитин кытта Николай Михеев бу хампаһыытардар председателлэрэ баар эбит Кирилл Третьяков Бу дьэ биир музыка хайысхатыгар, аныгы музыка хайысхатыгар үлэлии сылдьар ыччаппыт, дом музыканттар Евгений Бучков, Хоппар, эптиэ. Гынан баран үрдээ үчүгэй барабанщик уонна сыыркаами оонньуур. Артем Филиппов Абрикос. Мин соһуйдум бу Абрикос хайдах бу бөлөҕө кытта кэлэн оонньоон киирэн барда диэн. Эргин былаана музыкатта ылайды хунньаныам этэ диэн оттон үлэтинэн сантехникатынан дьарыгыра дьыбыда. Ото төрүт дорҕоон угуйдаҕа дии. Оннук тух айтах. Угуннардаҕа дии. Олох гитарабын орообот буоларым буолуо диэн урук тэҥҥэ оонньуу көрүлүүр табаарыһым хэпте. Онно дьэ Надежда Варламова Надикам. Истибитин Надикана? Ох. Ордуолары туохха көрбүт көрбүтүм. Карл Вест. Карл Вес. Карл Вес ол онно концерт көрөн наһаа диэн биһирээбитим. Дьэ, ураты хотя туора халгыннаах, туора халгын бар. Онно үчүгэй баайы. Дьэ, олох кыра тиийбэккэ сылдьар буолалаах. Уонна Надикан буланы кини уһуйааччы. Музыкальный колледж Жуков аатынан саха фольклор халаата бар. Аны олаана бу ким Берестеп диэн хампаһыытар. Ити олох хаха музыкатын нотаҕа түһэриигэ улахан үлэлээбит, оннуттан улахан уһуйааччы уонна Гаврил Колесов тэрийбит салааларыгар онну үлэлиир. Наһаа үчүгэй Нина булан бэйэтэ эмиэ туспа уһуйаан ити. Аны булан Анатолий Чиряев бу охсор төбөр инструмеҥҥэ. Анатолий Чиряев үлэһэн. Это концерттарга көрөн туохтааччы. Аа, бу буллаана билигин Чиряевтэр аатынан Дьокуускайдааҕы гимназия иитэр үлэҕэ дириэктэри холбуйааччы буолаат. Ээ, оннук буолбут дии. Ааха. Иннинэн билигин кини оҕолору кытта олох үлэлии сылдьар, уонна тэтимин тута сылдьар. Түһүлгэни ох кыл алыптаах тыаһынан киэргэтиэҕэ Олоҥхо тыйаатырын доҕуһуолдьута Айсен Кысылбаайкап диэбиттэр. Дьэ, ол аата Айсен Кысылбаайкап туох диэн буоларый? Коллаборация диэн буолара буолла дьэ, оччоҕо? Кимилэр? Ааха, оттон музыкальнай туохха эмиэ инник баар. Баран не туойуохха. Буолар сирэ олунньу 13 күнэ киэһэ 7 чаастан. Хас буолла билигин? Тыы, 5 чааһы 33 мүнүүтэ ааста. Буолар сирэ Алгыс балаҕан. Алгыс балаҕан. Алгыс балаҕан да. Аха, Ленин проспега, бэһис троп иккис дьиэтэ, бастакы корпус Дьокуускай куорат киин Дьокуускай куорат диэбит. Киин киирии билиэ сыаната муос сыһыарыыга атыыланар. Сыаната биир тыһыынча солкуобай эбит. Ити Ярославский музейын баар музейга да. Балаҕаҥҥа да. Аха, онно буолан тахар. Онно буолан тахар. Бу бу турда диэбит да. Ана ылаана дьэ бу били муос диэн бу маны сыһыарыы баар буолла. Эбэ хаха уолаттара дьоно квартирник Арктики диэммит. Бу хэттиэлээтэх хара буоллар диэммит отто те тэрийэ сылдьабыт. Сэ ону те бу Надиканы кытта холбонуохпун бааммытым уонна этэргылы эйин кытта билиһиннэрэн иҥин онно баҕар репетициялыы дьалла баҕалаах дии бэлэм. Холбомото да. Аха, сөп. Тэ, Тыһын туора олохтоох кэпсэтиигин диэби курдук таҕыста баҕалаах буолта. Туох ханаатын бэйэн? Ээ, үчүгэй, үчүгэй. Бэт буоллаҕа дии. Холоро маннык сэһэргээ Ханаабытын этэн эттэхпит дии. Саҕаланааһына буоллаҕа дии. Ону билигин манна дьэ күнү доҕоттор бэйэҕит ханааларгытын суруйаары. Ээ хайаан да көрүөхпүт. Уонна оттон хоруйдуу атытыыбыт буоллаҕа дии. Онно буоллаҕына бүгүҥҥү бу кэпсэтии чэрчитинэн ыйытыылары туруораргыт тоҕоостоох буолуоҕа табаарыстар, һэ? Инники табаарыстар диэн тыл наадаттабыт. Сэр дьэ барҕа махтал буолуохтун ийэ тыл күннэн оннуттан биһиги Саха сирин олохтоохторо олоҥхо дойдутун дьоно-сэргэтэ биһиги бу Хайсары түөлбэтигэр олорон эрэммит оттон сахабыт тыла өссө куйаарга көтүтэн кэккэлэһэ сытар уобаластар диибит дуо чэ Хахасияны кытта кэпсэтэ Альбертпытын кытта кэпсэтэрбит Альберт Коизны кытта уонна Чурапчы улууһугар барҕа махталбытын тиэрдэбит уонна бары кэлэн ааспыт манна бүгүҥҥү бу куйаар ситимигэр сэттиэлэ кыттыылаахтара дьэ уонна эйиэхэ бу эпиири түмүктүүргэ тылы туттаран биэрэбин Ото сахалыы буолахха чугас буолуохха Онтон бииргэ буолуохха. Ол туһа. Оннук. Табаарыстар, чэ, устудьуо оҥорон таһаарар Сэттиэлэ диэн анал таһаарытын көрдүгүт, иһиттигит, халкы көрүөххүт, истиэххит диэн бүгүн уһун, уһун киэн кэпсэтии буолла. Сөп күнү доҕоттоор, хассын үлэ күнэ, үлэлиэххэ, хамсыахха бүгүн биһи үчүгэй баатык үлэлээтибит. Бүттүбүт. Дьэ табаарыспын кытта балыктыы таҕыстыбыт. Миэхэ саатар онньоппот даҕаны. Киһим хап-сахап буолар, хойуһуох субуй-туһубуй буолар. Ньиэпинэйдээ киирэн бар. Приманкабын уларытан көрдүм, миэстэбин атастаһан да көрдүм. Син биир. Доктор да, эн туотта хабаҕаный да, а? Биир балаакка иһэр олоробут, чуп-чугас олоробут. Мин ити олорбутум дии. Тоҕо эн эрэ хабаҕаный? Тоҕо диэтэр мин? Рыболов маҕаһыын. Аймах дьоммут үөрэллэр. Жилой комплекс «Ступени» от специализированного застройщика «Магистраль». Новый дом в самом центре города. 16 этажей комфорта. Автономное газовое отопление, теплые автостоянки, безопасные теплые детские площадки, зоны отдыха. Все для вашего удобства и уютной жизни. СЗ «Магистраль». Комфорт на высоте. Жилой комплекс Крупнейшая ретро-дискотека в республике LM Show приглашает провести яркие выходные в хорошей компании. Для вас всегда любимая музыка 70-х, 80-х и 90-х. Мощный звук и свет. Зажигательные шоу-программы с участием топовых артистов якутской эстрады. LM Show. Чувства, которые не остывают. Крупнейшая ретро...